Hello, nyob zoo, nyob zoo na. Hnub no nej tos kuv coob kawg yom. Hi, nyob zoo os. Nyob zoo, nyob zoo. Nyob zoo tag nrho rau ib tsoom phooj ywg Hmoob sawv daws na, ok. Nyob zoo tag nrho rau nej sawv daws. Nej tsis txhob hu kuv lub caij no mas, leej twg nej tsis txhob hu kuv lub caij no mas. Txhob hu kuv lub caij no na, nej txhob hu kuv lub caij no na, kuv muaj hauj lwm os, nej txhob hu no. Nej txhob hu kuv lub caij no, nej txhob hu kuv lub caij no, kuv muaj hauj lwm. Txhob hu kuv lub caij no na, vim tias kuv muaj hauj lwm na. Tos me os. Siab ntev no, tos me na. Tos me me no, siab ntev tos me me na. Tos me me kuv mam li los tshaj tawm na. Tos me me, hnub no na los kuv yuav tsis muaj sij hawm nyeem nej cov ntawv nej sau rau qhov no na. Kuv yuav tsis muaj sij hawm nyeem cov ntawv nej sau rau qhov no. Tab sis mas kuv yuav los teb ua ntej tshaj plaws no los. Ua ntej tshaj plaws no, hnub no kuv yuav los teb tus pog Mas Lis Kwm no, ok. Mas Lis Kwm, tus pog dag noj dag haus loj tshaj plaws nyob rau hauv peb Hmoob tam sim no na. Kuv teb rau koj no Mas Lis Kwm. Hnub no kuv los tuav koj lub npe lawm, vim tias ob hnub ntawm ib koj tuav kuv lub npe lawm, ces kuv los tuav koj lub npe na. Ok, kuv nyob kuv koj tuav kuv npe ces kuv tau tuav koj npe thiab os. Qhov tseem ceeb tshaj plaws koj txhob tuav kuv lub npe ces kuv tsis tuav koj lub npe na. Tib neeg ua lag luam nyob rau hauv Facebook coob li coob xwb tab sis koj cia li los tuav kiag kuv lub npe cem kuv lawm ces hnub no kuv los tuav kiag koj lub npe, qhuab qhia koj me ntsis, qhuab qhia kev cai rau koj, tsis yog cem koj, qhuab qhia kev cai rau koj xwb no, ok. No, ok. Mloog zoo no Mas Lis Kwm no, kuv hais kiag rau koj no Mas Lis Kwm no, ok. Ua ntej no, ua ntej tshaj plaws kuv xav hais rau nej tias kuv tsis tau ntxub leej twg li no. Nej mloog kuv cov lus, nej mloog zoo zoo no, nej mloog nej txawj txawj cais no, ok. Nej mloog kuv cov lus nej txawj txawj cais no, tsis txhob tias mloog ib sab pob ntseg no nkag ib sab pob ntseg tawm ib sab pob ntseg no, txhob mloog li ntawd, ok. Nej mloog kuv cov lus mas, nej mloog mas nej muab khaws cia rau nej lub hlwb no. Nej muab khaws cia rau nej lub hlwb no. Nej muab khaws cia rau nej lub hlwb, ok. Tsis txhob mloog pov tseg no. Yog hais tias nej mloog pov tseg xwb ces pab tsis tau nej no. Txhua tsav txhua yam hnub no kuv yuav tuaj hais, kuv hais qhov tseeb, ok. Kuv yuav hais qhov tseeb no. Kuv tsis yog ib tug tib neeg hais lus tsis tseeb. Kuv yog ib tug tib neeg kuv hais lus tseeb heev, ok, kuv hais lus tseeb heev. Qhov tib neeg tsis nyiam kuv vim li cas? Vim kuv yog tib neeg kuv hais lus tseeb. Qhov tseeb kuv muab hais tawm yom. Qhov tseeb kuv hais tawm ces tib neeg tsis nyiam na. Tib neeg yog hais tias koj hais lus tseeb tseeb no ces raug raug tib neeg no yom, ces mob mob lawv siab ces lawv tsis nyiam koj. Tab sis kuv tsis care na, ok. Qhov tseeb nws yog qhov tseeb, ok. Ces hnub no kuv yuav los hais qhov tseeb xwb no, ok, qhia nej paub li ntawd. Qhov video no yuav ntev no, Qhov video no yuav ntev, qhov video no yuav ntev li tej zaum 1 xuab moos rau 1 xuab moos tawm no, ua siab mloog tiag no los. Kuv yuav hais kom txhua li kuv hais tau no. Tej zaum muaj qee yam kuv yuav nov qab nyob rau hauv no siab tib si mas tsis ua cas no. Ces lub ntsiab lus hnub no ces kuv tuaj teb kiag Maly Kue, tus pog dag noj dag haus nyob rau teb chaws Nplog uas tuaj cem cem kuv na. Ok, kuv yuav teb kiag rau Maly Kue no, thiab Maly Kue tsev tib neeg tag nrho no. Maly Kue thiab nws tsev tib neeg tag nrho no, ok, kuv hais li no no. Ces kom nej mloog zoo zoo thiab kuv qhov video no, yog hais tias nej xav tau coj mus tso rau nej tus YouTube noj nyiaj, rho coj mus tso no kuv tso cai. Rho coj mus tso rau nej tus YouTube noj nyiaj no kuv tso cai no. Ok, no yog kuv tso cai no. Tsis rho coj mus siv. Tsis paub tias nrog Maly Kue hais zaum no tag puas muaj ib zaug ntxiv thiab na. Yog muaj mas kuj haj yam zoo, tsis muaj mas xiam dais kawg no. Kuj xav nrog Maly Kue sib txuas tswv yim thiab sib tuav tswv yim thiab sib hloov tswv yim kawg na. Tos koj txhua lub sij hawm no Maly Kue. Kuv maj mam pib na, vim tias nej maj mam tuaj yom, nej maj mam nkag tuaj zuj zus xwb ces kuv maj mam pib na los. Kuv maj mam pib vim tias tsam pliag kuv qhov pib ntxov rau ces muaj cov tuaj ua qab na, ces lawv tsis to taub kuv cov lus yom. Ces kuv yuav maj mam pib na los, kuv maj mam pib es nej ua siab ntev os. Maj mam pib mas pab share mus no, tsij share mus ntag. Share mus kom thoob plaws qhov no no. Yuav tuaj muab Maly Kue hais nthuav Maly Kue lub qe qauj rau nej no. Maly Kue, ok. Hnub no kuv tuav kiag koj lub npe no Maly Kue no. Koj lub hlwb tsawg zog na? Koj tuaj tuav kuv lub npe ua dab tsi na? Kuv tsis tau tuav koj lub npe, nyob qhov twg koj tuav kuv lub npe ua dab tsi mas? Koj lub hlwb nws qeeb zog, koj lub hlwb tsis ceev li koj xav no. Tib neeg ua luam coob li coob xwb koj cia li tuaj tuav kuv lub npe ua dab tsi na? Koj hlwb qeeb dhau Maly. Ok, ces siab ntev ntev, siab ntev ntev tos kuv los coob coob tso no es kuv mam li hais no. Kuv yuav pib qhov zuj zus. Tej zaum ntau ntau qhov kuv yuav hais tsis tau thiab yom, vim tias ntau ntau ces tej kuv nov qab tej yam tej yam thiab yom. Tiam sis kuv mam li phab ya yam rov qab nco txhua yam uas Maly Kue cem kuv. Ok, kuv mam phab ya yam rov qab nco txhua yam uas Maly Kue cem kuv, tiam sis Maly Kue muab lwv tag os. Nag hmo hnub hmo nws ua ib daim video cem kuv, tiam sis nws muab lwv tag, nws cem tag ces nws muab rho tawm na. Tab sis tu siab uas kuv twb hnov tag thiab kuv twb paub tag lawm. Txawm tias nws muab rho los kuv twb paub tag cov lus nws cem kuv na. Kuv twb paub tag cov lus nws cem kuv na. Nyob zoo tag nrho sawv daws na, nyob zoo na. Hnub no peb los zem ib xuab moos tawm na. Peb los zem ib xuab moos tawm los, ok. Kuv pom tias nej xoom cai kawg, nej xav paub kawg puas yog? Kuv pom tias nej laj tos kawg yom. Nej coob leej coob tus laj tos kuv tuaj mus teb tus pog Maly Kue uas dag noj dag haus ntawd na. Tus pog tib tug pog Maly Kue dag noj dag haus es khav khav theeb muaj muaj plhus es tuaj qw qw hauv Facebook tias ntse li no xwb mas. Hnub no kuv tuaj mus teb kiag Maly Kue no. Koj tuav kuv lub npe lawm ces hnub no kuv tuav kiag koj lub npe ntag. Ua ntej kuv hais ntawd kuv tsis tau tuav koj npe li no, tab sis koj tuav kuv lub npe ua ntej, koj tias Tshee Vaj no ces hnub no kuv tias Maly Kue no no, ok. Yog tus no no, Maly Kue tus thaum ub yog tus no no. Maly Kue, ok. Tus no tus thaum ub tsis tau mus kho ntsej muag, tsis tau mus hlais ntsej muag, hlais ub hlais no kho ub kho no no, tus no tus Maly Kue no, tus thaum ub tsis tau mus kho. Ok. Tus no na. Tos me me tso na. Nej muaj 300 tawm leej yom, siab ntev, siab ntev. Peb muaj sij hawm tham los, peb muaj sij hawm tham, siab ntev. Siab ntev peb muaj sij hawm tham na. Ok. Peb ze 400 leej no ces kuv yuav pib na los. Peb ze 400 leej no kuv yuav pib na. Ok. Ib zaug ntxiv na. Yog nej leej twg xav muab kuv qhov video no rho coj mus siv yom, coj mus tso rau nej tus account YouTube noj nyiaj, rho tau tag nrho no, tso cai. Qhov kuv tuaj hais hnub no ces kuv twb tuaj hais kom peb cov Hmoob tsis txhob raug tus pog Maly Kue tsev tib neeg los cov tuav them, cov uas txais nws cov khoom coj mus muag ntxias ntxiv lawm, poob nyiaj ntxiv rau tus pog Maly Kue no txaus dhau lawm no, txaus lawm. Ok, txaus no. Ok, peb 400 leej no yom, 400 leej ces kuv pib tau no. Ok, kuv pib tau no. Ua ntej tshaj plaws, ok. Ua ntej tshaj plaws no. Ua ntej tshaj plaws thaum kuv tuaj pib kuv cov video kuv hais txog txoj kev tib neeg tuaj mus ua lag luam dag noj dag haus nyob rau hauv Facebook. Ok, nej yeej pom hais tias kuv tsis tau tuav leej twg lub npe nyob rau hauv li no, kuv tsis tau noj leej twg nkaub, tuav leej twg npe li. Kuv tsuas hais cov dag noj dag haus, ua luam dag noj dag haus nyob rau hauv Facebook nkaus xwb. Tab sis tom qab no Maly Kue tuaj mus tuav kuv lub npe, teb kuv, cem kuv, rhuav kuv, ces hnub no kuv tau tuaj mus tuav Maly Kue tus pog dag noj dag haus no lub npe na, hais kiag rau Maly Kue thiab Maly Kue tsev neeg kiag no qhov no na. Vim tias nws niam nws kuj tuaj cem kuv thiab, nws niam tuaj ua ib qho video cem kuv thiab, tab sis tsis ua cas, nws niam laus ces kuv tsis hais txog nws niam no, nws niam laus laus ces thwm tias ib tug tib neeg tsis meej pem tsis paub tab lawm ces kuv hais tsis txog. Kuv hais nws thiab nws cov viv ncaus xwb no, thiab nws qee tus tua thees ntawm nws no, qee tus tua thees ntawm nws na. Ua ntej nej mloog cov lus zoo, nej thiaj nkag siab kuv no. Xav qhia rau nej paub hais tias kuv tus channel, kuv tsis ua lag luam, kuv tsis ua lag luam nyob rau hauv Facebook. Kuv tsis khib txog leej twg txoj lag luam. Qhia nej paub li ntawd no, kuv tsis khib txog leej twg txoj lag luam. Kuv tuaj hais no tsis tau hais tias kuv phem, kuv tuaj rhuav Maly Kue txoj kev lag luam. Nws tsis yog no, nej tsis to taub kuv xwb no. Nej muaj ib co uas yog cov tua thees ntawm Maly Kue, uas nej muag Maly Kue cov khoom, nej sau ntawv cem kuv tsis ua cas. Nej tsis nyiam kuv vim tias kuv hais li ntawd nej txoj lag luam mus tsis tau lawm tsis ua cas. Qhov nej tsis nyiam kuv nej cem kuv no kuj yog ib qho zoo rau kuv xwb no, yog ib qho zoo rau kuv xwb. Cov nyiam kuv los kuj ua tsaug, yog ib qho zoo rau kuv thiab xwb. Ua tib neeg nyob no, yuav tsum muaj tus cem koj, tus thuam koj, tus ntxub koj, koj thiaj txawj koj thiaj ntse no. Txhua leej txhua tus qhuas koj tag, koj tsis txawj koj tsis ntse no. Zoo ib yam nkaus kuv niaj hnub no, tseem muaj cov tuaj cem kuv thuam kuv hais tias ua cas kuv yog txiv neej yawg, kuv mus cem Maly Kue ua dab tsi, kuv mus hais nws ua dab tsi. Tab sis vim nej tsis to taub kuv cov lus, nej tsis to taub kuv cov lus. Kuv tsis yog mus cem Maly Kue no, kuv hais thuaj pais, kuv hais general xwb. Kuv ceeb toom rau cov uas peb cov tib neeg Hmoob uas tseem xav xav tau ib pob nyiaj ib pob kub, tseem xav xav tau, tseem xav muaj kev noj kev haus ntau ntau, kom tsis txhob mus raug cov tib neeg uas tuaj mus dag nyob rau hauv Facebook hais tias ua luam li no mas tau npaum ub npaum no, muab tej tshuaj dag coj los muag, muab tej tshuaj uas muaj moo coj los muag dag. Kuv tsuas ceeb toom rau peb cov Hmoob paub xwb, tab sis Maly Kue tuaj tuav kuv lub npe, noj kuv nkaub tuav kuv npe hais tias Chen Vaj no ces hais kuv kiag no. Ces hnub no kuv thiaj tuav Maly Kue lub npe hais tias Maly Kue no no. Ok, xa cov lus no kom mus txog rau nws, txawm tias nws saib tsis saib los xij, xa kom mus txog rau nws no. Ua ntej tshaj plaws no los, kuv tuav kuv lo lus kuv hais tas mus li ib sim neej kuv yeej hais no, kuv tsis tau ntxub koj no Maly Kue. Kuv yeej tsis tau ntxub koj li no, ok, hais rau koj paub li ntawd. Kuv tsis tau ntxub koj li. Niaj hnub no koj txawm cem kuv mob npaum li cas los kuv tsis tau ntxub koj li, kuv tseem teb koj cov lus thiab kuv tseem teb cov lus koj cem kuv no tam sim no mus. Kuv tsis tau ntxub koj li no, qhia koj paub li ntawd no Maly Kue no. Koj txhob xav hais tias kuv hais no ces kuv ntxub koj no Maly no. Kuv tsis tau ntxub koj, kuv tuaj hais qhov tseeb xwb. Kuv paub tias koj thiab koj tsev tib neeg thiab koj cov tua thees ntxub kuv tshaj plaws, tsis ua cas no, a tsij ntxub ntag. Kuv tsis txwv nej txoj kev nyiam, nej txoj kev ntxub kuv, kuv tsis txwv, kuv txwv tsis tau no. Leej twg yuav nyiam kuv los nyiam, leej twg yuav ntxub kuv los ntxub, tsis ua li cas. Txawm nej nyiam nej ntxub los kuv nyob kuv li qub, nej nyiam kuv los kuj yog ib qho zoo rau kuv, txawm nej ntxub kuv los kuv yeej tsis ua cas li no. Es kom koj nco ntsoov tias kuv tsis tau ntxub koj no Maly Kue no. Nco ntsoov kuv lo lus no kuv tuav rawv no, kuv tsis ntxub koj li no. Kuv tsuas tuaj qhuab qhia koj me ntsis txog kev ua lag luam xwb. Kuv tsis tau tias kuv yuav ntxub koj li ub li no no, tsuas yog koj thiaj ntxub kuv. Thiab xav hais rau nej cov uas tua thees ntawm Maly Kue na, Nej cov tua them uas nej cov txais Malis Kws cov khoom coj mus muag na, uas kuv hais li no ces nej txoj lag luam mus qeeb puas yog? Nej txoj lag luam mus qeeb puas yog? Nej tuaj sau ntawv cem kuv hais tias kuv tsis yog txiv neej yawg, kuv mus cem poj niam dab tsi, kuv khib Malis Kws txoj lag luam dab tsi. Kuv teb rau nej cov no tag kuv mam teb rau Malis Kws thiab kuv mam teb rau Thuaj Pais os. Kuv teb rau cov uas tua them no, cov uas txais Malis Kws cov khoom coj mus muag tsis tau no. Kuv twb hais rau nej hais tias qhov kuv hais ntawd nws yog qhov tseeb xwb, nej puas paub qhov tseeb yog qhov tseeb? Kuv tsis tau ntxub Malis Kws, kuv tsis tau rhuav Malis Kws txoj lag luam. Yog hais tias Malis Kws ua lag luam xws li teb li chaw, txhob coj los dag dag peb cov Hmoob txom nyem uas tseem qaug qaug quav tseem ntseg yooj yim na, ces kuv hais tsis txog no ne, ces nej tsis to taub kuv cov lus li. Nej twb pom hais tias cov ua lag luam raug kev raug cai tsis dag noj dag haus, kuv tsis tuaj hais txog no. Cov ua lag luam ncaj ncees kuv hais tsis txog no. Kuv tsuas hais txog cov ua lag luam dag noj dag haus nkaus xwb no. Nej yuav tsum cais kuv cov lus kom zoo zoo os, ok? Nej yuav tsum cais kuv cov lus kom zoo zoo no. Nej yuav tsum paub hais tias cov khoom uas Malis Kws muag ntawd na, yog khoom cuav thiab yog khoom dag xwb na. Khoom cuav thiab khoom dag xwb, nws tsis ua hauj lwm li ntawd na, nej puas to taub? Ok, es nej yuav tuaj Malis Kws ib sab cem kuv no tsis dua ntawm nej no. Tab sis ib hnub twg yog tias lawv los raug dag ncaj koj niam koj txiv koj tej viv ncaus poob txog plaub tsib puas dollar phav dollar, thaum ntawd koj yuav mob siab ib yam nkaus cov uas tam sim no raug rau Malis Kws dag thiab raug cov nej cov tua them dag ib yam nkaus no. Hnub twg koj niam mus raug lawv dag koj niam poob txog xya yim pua dollar na, hnub ntawd koj mam li paub tias kev dag tsis zoo no no. Tam sim no koj paub tsis txog vim tias koj niam koj txiv tsis tau raug dag. Ok, ces kuv tsuas qhia nej paub cov tua them na, kuv tsuas hais nej paub, kuv teb nej cov lus tsawg tsawg no xwb no, cov tua them ntawm nej na, cov tua them thiab cov txais Malis Kws cov khoom coj mus muag na, kuv teb tsawg tsawg no rau nej xwb no. Kuv yog txiv neej yawg no. Nej ib co hais tias ua cas kuv nyiam nrhiav teeb meem no puas yog? Kuv nrhiav teeb meem tus ub tus no, kuv tsis nrhiav teeb meem no. Txhua yam kuv hais yog qhov tseeb, yog tias nej yog ib tug tib neeg muaj hlwb thiab yog nej yog ib tug tib neeg ntse, kuv tus channel no kuv hais lus kuv hais qhov tseeb no, kuv tsis yog nrhiav teeb meem no. Thaum ub qhov teeb meem nrog tus nkauj Hmoob Meskas los yog qhov tseeb, tom qab nrog tus nkauj Hmoob Nyab Laj los tsuas yog hais tias kev tsis sib to taub ib leeg hais yuam kev ib lo lus xwb, tsis muaj dab tsi li no. Tsis muaj dab tsi li, kuv hais qhov tseeb xwb no. Tam sim no kuv los hais qhuab ntuas Malis Kws me ntsis txog kev ua lag luam ncaj ncees. Nej hais tias ua cas kuv mus nrhiav teeb meem tag npaum li? Kuv tsis yog nrhiav teeb meem, kuv puas niaj hnub tuaj mus cem leej twg? Kuv puas niaj hnub tuaj mus hais leej twg? Nej puas pom kuv niaj hnub tuaj mus hais leej twg? Cov ua lag luam nyob rau hauv Facebook pua leej phav leej xwb, kuv twb tsis hais leej twg li na, nej puas paub? Kuv yeej tsis hais leej twg li na, tab sis Malis Kws tuaj teb kuv lub npe, tuaj tuav kuv lub npe ces kuv yuav teb Malis Kws xwb. Kuv tsis niaj hnub mus cem leej twg, kuv tsis muaj caij no. Tsis muaj leej twg ntiav kuv no los? Tsis muaj leej twg ntiav kuv tuaj mus hais no, kuv hais los kuv tsis tau ib pob nyiaj ib pob kub no, ncim kuv lub sij hawm xwb. Tab sis Malis Kws muab ua dhau kev dhau cai dhau lawm. Ok, es kom nej to taub li ntawd no, nej cov uas tua them thiab nej cov uas mus muag Malis Kws cov khoom na. Ces kuv hais rau koj no, Malis Kws, tam sim no kuv hais rau koj no. Ok, Malis Kws tus thaum ub tus no no, tus no yog tus Malis Kws thaum ub tsis tau mus hlais ub hlais no ces Thaib kho ub kho no no, tus no tus Malis Kws no, tus tseem tseem tus no no. Kuv muab nej saib zoo no, tus no tus Malis Kws no, tus Malis Kws tseem tseem thaum ub uas tsis tau mus hlais ntsej muag, hlais ub hlais no kho ub kho no no. Ok, ces kuv yuav teb rau koj no Malis Kws no. Kuv yuav hais cov lus koj cem kuv ua ntej tso, thiab koj thuam kuv ua ntej tso. Ok, kuv yuav hais cov lus koj cem kuv thiab koj thuam kuv ua ntej tso no. Koj cem kuv hais tias kuv ruam, tab sis ua ntej koj mloog kuv cov lus zoo zoo no Malis Kws na, koj mloog zoo zoo os. Ua ntej tshaj plaws thaum kuv tuaj mus ua thawj kuv daim video kuv qhia ntawd, kuv tsis hais txog koj lub neej xuam tua li no, kuv tsis hais txog koj lub neej personal na, kuv hais txog koj txoj kev lag luam dag noj dag haus ntawd xwb no. Kuv tsis hais txog tias koj yuav yog poj nrauj, koj liam, koj ua poj laib, koj ua poj ka le, ka vi ka ve dab tsi, kuv hais tsis txog li no. Thaum ntawd kuv hais tsis txog nyob rau hauv li no. Thawj zaug kuv tuaj mus hais koj ntawd na, kuv tsuas hais thuaj pais xwb, kuv twb tsis tuav koj npe thiab no. Thawj kuv qhov video na kuv tsuas hais thuaj pais rau cov tib neeg dag noj dag haus xwb. Tab sis tom qab no ces koj cia li tuaj mus cem kuv na, ok. Koj cia li tuaj mus cem kuv li ub li no. Koj cov video koj ntshai muaj ib co koj muab lwv tawm na. Hnub mog koj kaw tau ib daim, koj cem kuv tag koj muab nws rho tawm no, ok. Tab sis tu siab kuv twb hnov thiab kuv twb paub tag lawm no, ok. Kuv tsuas hais txog txoj kev lag luam xwb, tab sis koj tuaj mus cem kuv lub neej nyob rau hauv kuv lub neej kiag na. Koj tuaj mus cem kiag kuv nyob rau hauv kuv lub neej tiag tiag no, koj tuaj cem kiag rau hauv kuv lub neej lawm. Koj tsis yog hais txog sab nraud, koj mus hais rau kuv tus tib neeg xuam tua ces kuv tuaj hais koj xuam tua thiab no. Hnub no no koj tsum to taub kuv cov lus. Yog koj tsis hais txog kuv xuam tua, personal, kuv tsis hais koj no. Tab sis koj hais txog kuv personal kuv thiaj hais koj. Nej muaj ib co nej tsis nkag siab, nej tsis to taub, nej tias ua cas tam sim no mus kis txog hais tias mus thuam mus cem Maly Kue lawm. Tab sis nej twb tsis paub tias Maly Kue yog tus xub xub thawj tuaj mus cem kuv, thuam kuv, tab sis nws muab nws cov video lwv tawm ces nej tsis pom tag xwb na. Tab sis kuv twb pom tag thiab twb muaj tib neeg qhia kuv tag lawm. Ces yog Maly Kue pib li no lawm ces kuv tau nrog Maly Kue pib txoj kev no thiab taug txoj kev no thiab na. Yog nws txhob hais txog kuv lub neej xuam tua personal ces kuv tsis hais os, tab sis nws hais txog ces kuv yuav tsum hais nws lub neej, nws tus kheej lub neej kiag rau nej thiab no tam sim no. Ces nthuav tsis nthuav los nthuav ces nthuav kom tag sawv daws pom sawv daws paub na. Vim tias nws pib qhov no ces kuv nrog nws pib no. Ua ntej kuv pib lag luam xwb os, tab sis nws hais txog kuv lub neej lawm. Ces Maly na, kuv teb rau koj no Maly Kue, koj hais tias kuv kom phuj yeev kis no puas yog? Koj hais tias kuv noj poj niam tes, kuv ntxias poj niam noj no puas yog? Kuv noj poj niam tes leej twg, kuv ntxias poj niam twg noj? Koj hais tuaj rau kuv soj. Ok. Thiab koj hais tias kuv yog ib tug txiv neej kuv tsis muaj pab nyas, kuv tsis yog txiv neej yog kuv ruam no puas yog? Es kuv khib txog koj no puas yog? Es kuv rhuav koj no puas yog? Kuv tsis tau khib txog koj no. Thiab koj hais tias kuv los Nplog teb kuv los deev cov ntxhais cov mos mos li ub li no. Ok, kuv los ua dog dig rau cov ntxhais puas yog? Ua rau leej twg, ua dog dig leej twg hais los? Koj tseem hais ntxiv hais tias kuv nyob teb chaws Fab Kis no, kuv tsis ua hauj lwm, es kuv nim muab kuv niam cov nyiaj laus coj mus siv xwb. Ok, lo no koj hais tau dhau cai zog no, kuv hais rau koj no Maly Kue na. Koj hais tau tshaj zog no, lo no lo kuv ua tuaj teb koj nchav yog lo no no, ok. Lo kuv ua tuaj teb koj nchav yog lo tam sim koj hais no no. Koj hais rau lawv hais tias nyob Fab Kis teb koj muaj ib tug phooj ywg, ib co phooj ywg nyob Fab Kis teb no hais rau koj hais tias nyob Fab Kis teb no kuv tsis ua hauj lwm, kuv siv kuv niam cov nyiaj laus xwb no puas yog? Lo no koj yuam kev deb kawg nkaus thiab koj cov phooj ywg yuam kev deb kawg nkaus. Lo no lo kuv yuav rhuav koj no, lo no nkaus nkaus xwb no lo kuv rhuav koj na, lwm lo kuv tseem ua tau no, lo no kuv tsis zam rau koj no. Tab sis nco ntsoov kuv yeej tsis tau ntxub koj li os. Koj rhuav kuv, kuv rhuav koj nkaus xwb, saib leej twg qhov yog qhov tseeb xwb na. Ok, lo no koj yuam kev na, kuv mam piav rau koj mloog no, yog tias koj tsis nyob teb chaws Fab Kis, koj tsis paub txog tej nyiaj laus no mus thiab los zoo li cas, kuv mam piav rau koj mloog no. Ok, nyob rau lub teb chaws Fab Kis no na, ib tug tib neeg laus thov nyiaj laus tau li 700 800 dollar. Koj mloog zoo zoo no Maly Kue na, qhib koj lub qhov ntsej rau zoo mloog no, kuv cov lus kuv mam piav rau koj. Tau kuv tias koj cov phooj ywg nyob Fab Kis teb no yuam kev tag tseem ua rau lo no kuv tuaj mus rhuav koj. Lo no lo nkaus xwb koj hais tshaj, koj hais rau kuv rhuav koj. Lo no nkaus nkaus xwb no, koj txhob hais lo no kuv twb tsis hais dab tsi thiab. Koj hais lo no ces kuv tau rhuav koj thiab no. Nyob rau Fab Kis teb no, ib tug tib neeg laus noj nyiaj laus ib hlis tau li ntawm 700 rau 800. Ok, koj puas paub hais tias kuv los teb chaws Nplog, teb chaws Nyab Laj, teb chaws Thaib, ib hlis kuv siv nyiaj tag li cas koj puas paub? Koj puas xav paub? Ib lub hlis no kuv siv tag li cas koj puas xav paub? Phav phav dollar xwb no koj puas paub? Mloog zoo zoo no Maly Kue na, koj thiaj to taub os, koj thiaj to taub tias koj cov phooj ywg tim Fab Kis no dag koj os. Qhov no koj yuam kev, koj ntseeg lawv koj tuaj cem kuv puas yog? Kuv teb koj thiab no kuv mam teb tag kuv mam li qhia koj lub qe rau tib neeg no. Kuv los ua si sab ntuj tim koj, ok. Ib lub hlis kuv siv tag phav phav dollar xwb, es kuv niam nyuam qhuav tau li 700 rau 800 dollar xwb, ok. Es kuv siv tag phav phav dollar xwb, es yog hais tias kuv muab kuv niam cov nyiaj laus coj los siv tag plaub tsib lub hlis kuv los tim koj ces kuv niam kuj tuag tshaib lawm. Es koj ruam los koj ntse, koj tseem mus ntseeg koj cov phooj ywg no thiab Malis. Koj twb khav tias koj ntse kawg ne, ua cas koj tseem mus ntseeg koj cov phooj ywg tim Fab Kis teb no thiab, koj tus phooj ywg los koj cov phooj ywg tim no thiab? Koj txhob xav tias nyob teb chaws Fab Kis no nyiaj laus yuav tau 10 phav 20 phav dollar, nws tsis yog no. Nyiaj laus tau li ntawm 700 800 xwb no. Es kuv los teb chaws Thaib, teb chaws Nplog, teb chaws Nyab Laj tim koj, ib hlis kuv siv phav phav dollar xwb na. Ces txhais tau hais tias kuv los plaub tsib lub hlis ces kuv niam kuj tsis muaj 1 dollar yuav dab tsi noj ces kuv niam kuj tuag tshaib lawm. Es cas koj lub hlwb koj thiaj tias koj ntse kawg, cas koj tseem hais lus yuam kev thiab, koj tsis tau ntse no. Kuv los ib zaug tim koj kuv siv nyiaj tag, kuv siv nyiaj tag ntau li ntau xwb na. Kuv yeej tsis kov kuv niam cov 1 dollar li no, koj puas paub? Kuv niam nyuam qhuav tau li 700 rau 800 tauj ib lub hlis xwb na. Es kuv los tim koj kuv siv ib hlis kuv siv tag phav phav nyiaj xwb na. Es yuav cas txaus kuv siv, yog koj xav kuv cov lus no. Koj tseem ruam kawg nkaus no Malis no, koj tsis tau ntse no. Koj yuav hais lus rau kuv mas koj xav tag koj mam li hais os. Koj tsis txhob hais tag koj mam xav, koj yuam kev tag nrho no, ok. Qhia koj paub li ntawd, es kom koj nkag siab qhov no no. Koj yuav tsum nkag siab qhov tias vau, es nws niam cov nyiaj laus nyuam qhuav tau 700 800 xwb, es nws los ua si teb chaws Nplog, teb chaws Thaib, teb chaws Nyab Laj no ib hlis nws siv tag phav phav dollar xwb na. Es yuav ua cas txaus nws siv, es thiab nws niam nyob tid nws niam noj dab tsi? Ok, koj yuam kev deb kawg nkaus thiab koj tsis tau ntse li koj hais no. Kuv twb hais tias koj tus Malis Kwm no koj thiab koj tsev tib neeg lub hlwb muab tsis tau kuv lub hlwb no ne, koj tsis nkag siab li los? Tsis muaj ib hnub koj lub hlwb yuav hla dhau kuv tus no lub hlwb li na. Koj tej lag luam cuav ntawd los kuv twb muab hlawv kub nyiab tag na, koj puas paub li ntawd? Koj yuav tsum to taub li ntawd na. Koj tej lag luam cuav ntawd kuv muab hlawv kub nyiab tag na, koj yuav tsum to taub li ntawd. Cov tib neeg uas qhia tim no rau koj na, cov ntawd na tib co av twv ib yam koj xwb na, tib co hlwb rwg ib yam koj xwb na, twb tsis nrog kuv nyob. Tib co niag Hmoob uas nyuam qhuav tuaj tim koj tuaj nyob no tsis ntev xwb na puas yog? Cov qhia ntawm koj, koj xav kuv tsis paub no. Cov ob peb nyuag hluas nkauj tuaj tim Nplog tuaj yuav txiv tim Fab Kis teb na, twb tsis paub txog kuv tus no lub neej na. Lam tau lam hais lus rau koj, koj tseem muab hais yuam kev thiab lo no na, lo kuv tuaj teb koj na, lo koj hais tias kuv muab kuv niam cov nyiaj laus coj los siv xwb kuv tsis ua hauj lwm, lo no na, lo kuv tuaj teb koj na. Tab sis kuv tsis yog teb li no xwb, tseem tshuav ntau ntau, ua siab ntev mloog no Malis Kwm na. Mloog no, kuv mam muab koj rhuav li koj rhuav kuv. Kuv rhuav koj mas yog qhov tseeb os, koj rhuav tsis yog qhov tseeb na. Koj xav hais kom tib neeg ntxub kuv tsis ua cas, ntxub nyiam los tsis ua cas, ok. Tab sis mloog zoo zoo na, nej cov tuaj mloog thiab nej cov nrog Malis Kwm ua lag luam na, ok. Ces qhov nyiaj laus kuv hais nws thiaj koj nkag siab mas, ok. Tsis tag li ntawd, qhov los tham hluas nkauj tim Nplog na, kuv los hluas tim Nplog teb na, kuv yeej tsis lib hluas nkauj li na. Kuv yeej tsis xom cai los lib hluas nkauj tim koj na, nej pom kuv nrog leej twg tim Nplog teb na? Kuv nrog leej twg? Kuv yog ib tug tib neeg kuv paub kuv yog leej twg na, ok. Kuv paub kuv yog leej twg na. Hais lus ua si dog dig kuv hais nrog tus puav xwb no. Kuv tsis ua li cov Hmoob nej los pom es ib hnub nrog ib tug hluas nkauj, ib hnub nrog ib tug hluas nkauj, ib hnub nrog ib tug hluas nkauj. Kuv tsis ua li ntawd no. Nej pom kuv, nej puas pom kuv ib hnub nrog ib tug hluas nkauj, ib hnub pom ib tug hluas nkauj teb chaws Nplog? No. Kuv tsis coj li ntawd no, kuv paub tias kuv yog Chen, kuv muaj kuv lub meej mom no, kuv paub kuv yog leej twg no, ok. Kuv tsis yog ib tug neeg phem ntsej phem muag no, kuv yog ib tug tib neeg zoo ntsej zoo muag no, ok. Kuv tib neeg kuv muaj suab muaj npe no, kuv tsis yog ib tug txiv neej yawg qias qias neeg tas tas luv maj npaj noj, kuv tsis yog no, koj twb pom rau kuv sav. Koj cov hluas nraug tag los na, puas muaj leej twg zoo li kuv mas? Twb tsis muaj li sav. Tus txiv neej Hmoob Mes Kas koj tham tham koj muab nws kaus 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 nws tuag kiag ntawd na, tus txiv neej Hmoob Mes Kas na na, ok, twb tsis npaum kuv no, koj twb nyiam na, koj puas paub es koj tseem los thuam kuv thiab? Kuv mam maj mam hais Malis Kwm lub qe rau nej os. Qhov video no yuav ntev loo no, rho coj mus siv no, tso cai nej rho coj mus noj nyiaj rau nej tus YouTube. Kuv tsis yog ib tug tib neeg los teb chaws Nplog yuav los lib hluas nkauj no, kuv los ua si xwb no. Kuv ncaj leej twg nrog kuv hais lus, ok, kuv kuj hais, leej twg nyiam nrog kuv tham kuv kuj tham, leej twg nyiam nrog kuv ua si kuv kuj ua si. Tab sis yuav kom kuv los lib hluas nkauj los tham hluas nkauj los deev hluas nkauj li uas ib co Hmoob los tim teb chaws Amelikas los teb chaws Fab Kis los ua rau nej cov Hmoob ntxhais na, kuv tsis yog tus ntawd no. Nej yeej pom tias tsawg tsawg zaug nej thiaj pom kuv nrog ib tug hluas nkauj me me ua ke ib pliag tej ntawd xwb no. Kuv tsis li hluas nkauj li ntawd na vim tias tsis yog kuv lub hom phiaj. Kuv lub hom phiaj kuv nyiam ncig teb chaws ua si, Nyab Laj teb, Suav teb, Nplog teb, Thaib teb, Mis Kas teb, kuv nyiam ncig teb chaws na, qhov no yog kuv lub hom phiaj. Ok, kuv lub hom phiaj tsis yog tias yuav los tham tej niag me nyuam ntxhais me me aiv 14 15 xyoo, tsis yog no. Yuam kev deb kawg nkaus, qhov no koj rhuav kuv tab sis mas koj yuam kev na. Nej twb pom tias kuv tus no los ua si Nplog teb na, nej pom kuv ncig tshav pob kuv mus qhov no, kuv yeej tsis nrog hluas nkauj li na. Kuv yeej tsis nrog hluas nkauj li, tsawg tsawg zaug tham pem ua si nrog dig ntawm tej xwb na, kuv yeej tsis nrog li. Vim tias nws tsis yog kuv lub hom phiaj. Kuv teb rau koj na Maly Kue na, thiab koj hais ib nqe hais tias ze li peb lub xyoos dhau los koj thiab kuv sib ntsib nyob rau hauv tab laj xaub. Wb noj mov hauv tab laj xaub, sib ntsib hauv tab laj xaub, yog kawg, yog kawg, kuv nco tau. Tab sis koj cov lus koj puas paub koj hais li cas? Koj hais tias kuv nim nyiam koj, kuv nim tham koj deev koj tsis kam, koj cov lus koj hais li ntawd puas yog? No, no way. Koj yuam kev no Maly Kue no, koj tsis nco koj cov lus os. Thaum ntawd kuv zaum ntawd kuv noj mov koj los ncaj, kuv nug tias koj puas yog Hmoob Mes Kas, koj tias kuv twv saib puas yog. Kuv hais tias kuv xav tias yog. Kuv tseem nco zoo no, kuv xav tias yog vim tias koj teem tua, koj hnav khaub ncaws, koj tha peeb muaj ntsis zoo li Hmoob Mes Kas. Kuv tias kuv xav tias koj los Mes Kas los, koj tias tsis yog, koj yog Hmoob Nplog xwb. Ces wb noj mov ntawd tag, ok, ces wb sib ncaim no, lub sij hawm ntawd, ok, kuv nyob ib leeg, koj los ib leeg no ntawd, ok. Tsis muaj qhov tias kuv yuav tham koj, tsis muaj hlo li. Koj puas paub qhov tseeb vim li cas? Koj xav kuv qhib lub ntsiab rau koj los thaum ntawd vim li cas kuv ho tsis nyiam koj? Vim tias kuv saib koj laus na, koj puas paub? Kuv saib koj luag koj kaum muag twb pib txoom no thaum ntawd na. Qhov no nej cov uas laus lawm nej txhob xav tias kuv thuam nej no, no kuv hais rau Maly Kue xwb os. Peb ua tib neeg nyob ces peb kaum muag txoom tag tus li mas, tsis hais leej twg peb kaum muag yeej txawj txoom ib yam nkaus no. Tab sis qhov no kuv hais cob coos rau Maly Kue nkaus xwb no, nej cov uas txawm tias nej laus nej kaum muag txoom los nej txhob xav li cas rau kuv no, kuv hais rau Maly Kue xwb no. Ces thaum ntawd kuv pom tau hais tias koj kaum muag twb txoom lawm, ok. Koj luag koj kaum muag twb txoom lawm, kuv tsis xoom cai txog koj na, koj puas paub? Vim tias wb hais lus, lub sij hawm ntawd wb los sib tsoo, wb los hais lus nyob ua ke noj mov ntawd lawm xwb. Tab sis koj muab xav mus deb dhau tias kuv nyiam koj no, no. Kuv tsis tau nyiam koj no Maly, kuv yeej tsis tau nyiam koj pib thaum kuv paub koj thawj zaug ntawd los txog niaj hnub no, kuv yeej tsis tau nyiam koj li. Kuv ntsib koj zaum ib yog zaum ntawd no, zaum ob kuv ntsib koj pem ua Dauj Maib Dees pem Xeev, yog tsev no sub na. Koj tuaj mus las voos nyob rau hauv lawv lub teeb liab teeb ntsuab, Dauj Maib Dees teeb liab teeb ntsuab pem Xeev, ok. Kuv pom koj nrog Hmoob Mes Kas ua si pem. Zaum peb yog xyoo no xwb kuv ntsib koj ntawm tab laj xaub, tab sis koj twb tsis muaj peev xwm saib kuv li, kuv ntsib koj ntawm teev ntaiv na, kuv nqis tus ntaiv saud los koj los sab tod los wb sib ntsib, koj twb tsis muaj peev xwm saib kuv li, ok. Kuv ntsib koj kuv lub neej kuv ntsib peb zaug no xwb no. Kuv ntsib li peb zaug plaub zaug twb tsis dhau no, vim kuv yeej tsis xoom cai koj, kuv tsis tiv tam koj, ok. Txawm hais tias koj hnub nyoog me zog kuv los kuv saib koj yeej laus tshaj kuv na, vim tias koj yog poj niam, koj twb muaj peb tug me nyuam, koj tus tub hlob twb 20 tawm xyoo na, koj puas paub? Koj tus ntxhais twb tiav hluas nkauj thiab. Qhov no tsis tau tias kuv thuam nej cov uas muaj me nyuam no, kuv hais kiag rau Maly Kue xwb no. Nej mloog kuv cov lus nej cais kom zoo zoo os, nej cais kom zoo zoo no, kuv hais kiag rau Maly Kue xwb no. Txawm nej leej twg zoo li no nej txhob xav li cas rau kuv li, cov lus no kuv hais kiag rau Maly Kue xwb os. Kuv tsis xoom cai koj, kuv yeej tsis tau nyiam koj li. Koj tsis yog kuv hom hluas nkauj thiab koj laus rau kuv lawm no, qhia koj paub li ntawd. Yog koj muab koj cov peeb na, koj muab koj cov peeb ntawm koj lub ntsej muag ntxuav tag na, kuv xav tias txaus ntshai heev no. Tab sis koj tsis muab ntxuav ne, koj tsis muaj peev xwm muab ntxuav ib zaug tuaj laib xom rau peb saib ne. Ntxuav koj cov peeb tawm ib zaug mas, es mus tom sab nraum zoov es laib xom peb saib mas. Ces qhov koj hais tias kuv nim nyiam koj, kuv nim nyiam koj thaum ua ntawm tab laj xaub ntawd, koj yuam kev deb tshaj plaws no. Kuv tsis tau nyiam koj ib zaug nyob rau hauv kuv lub neej li no, qhia koj paub li ntawd. Nco ntsoov khaws cia rau koj lub hlwb no. Kuv tsis tau nyiam koj ib sim neej txij thaum kuv pom koj thawj zaug ntawd los no. Ok. Ces koj txhob xav hais tias nim yog koj tsis nyiam kuv, kuv khib koj es kuv tuaj rhuav koj, kuv tuaj tham lais koj, koj yuam kev deb heev no. Cov hluas nkauj hluas zoo nkauj tshaj koj kuv muaj los lawm na, koj puas paub li ntawd na? Zoo nkauj tshaj uas koj piv tsis tau lawv txoj plaub hau li na, koj puas paub? Kuv muaj los lawm na. Es kuv yuav ua cas nyiam tus Maly Kue ntawm koj es hnub nyoog ntau los ntau ho me nyuam tiav nkauj tiav nraug tag li koj na. Koj yuam kev deb Malis Kws, koj yuam kev deb dhau os. Koj yuam kev deb dhau no. Hais rau nej paub no, ok. Hais rau nej paub tias tus pog Malis Kws no yog ib tug pog dag tshaj plaws li no. Dag tshaj plaws, dag noj dag haus no, ok. Dag tshaj plaws, txhua txhua yam khoom uas los ntawm Malis Kws los nej tsis txhob yuav li no. Nej puas paub tus pog Malis Kws no dag li cas? Nws ua live rau nej saib yom. Nws ua live rau nej saib yom. Nws ua live rau nej saib mas nws mus nyob tej qhov chaw zoo zoo nkauj ua live nej saib yom. Khav npaum ub npaum no, muaj nyiaj txawj ntse npaum ub npaum no yom. Tab sis nej tsis paub nws lub tswv yim xwb, kuv paub zoo tshaj plaws no. Muaj tej thaum tej lub caij nws mus nrhiav tej qhov chaw zoo zoo no, nws mus xaub tej lub hotel, tej lub npab phav zoo zoo ces nws mus ua live nej saib kom nej pom tias tom qab tej no zoo zoo ces yog nws lub vaj lub tsev kom haib li ntawd no puas yog? Ok. Tab sis muaj tej chaw chaw uas nws ua ntawd na tsis yog hauv nws vaj nws tsev, nws mus nrhiav tej qhov chaw xwb na, nws mus nrhiav tej qhov chaw kom zoo zoo nkauj yom, ces nej saib ces o khwv khwv tiag tiag, ces kom nej ntseeg xwb na. Malis Kws lub hlwb kuv paub tag nrho li no, nej tsis paub Malis lub hlwb xwb, kuv twb yeej hais tias Malis Kws lub hlwb muab tsis tau kuv tus channel no lub hlwb no ne, kuv twb hais nej tag ne. Nws mus nrhiav cov chaw dag li no ua rau nej saib xwb no, kom nej ntseeg xwb no, ok. Nej tsis txhob ntse qhov muag no, nej tsum ntse hlwb no, qhia nej paub li ntawd. Tsis tas li ntawd no, Malis Kws lub neej kuv hais rau nej no, tam sim no kuv hais txog Malis Kws lub neej rau nej no. Thaum Malis Kws yuav txiv, Malis Kws tus txiv, Malis Kws tus txiv nkawd tuav ib lub tab laj me me, ces Malis Kws tuaj mus yuav khoom coj mus rau tom zos yuav tom Vias Cas no yom, ua mus ua los ces Malis Kws tuaj mus deev hluas nraug na. Malis Kws tuaj mus tiv toj tau hluas nraug, tham tau hluas nraug, ok, tham tau hluas nraug. Malis Kws lub siab lim hiam npaum no na, kuv qhia rau nej na. Malis Kws mus tham tau hluas nraug ces ok, ces Malis Kws tus txiv nkawd muaj teeb meem, ces nkawd thiaj li muaj kev sib nrauj sib tso sib cais. Tom qab ntawd Malis Kws muab ib qho av muag, muab nkawd ib leeg ib qho av, no tias muab nyiag muag, nyiag ib qho av muag, tau li ntawm ua kaum tawm phav li 20 phav dollar tej ntawd. Ces Malis Kws mus kho Malis Kws, thaum ub nws zoo li no no, thaum ub Malis Kws tus tiag tiag zoo li no no, tus thaum ub no, thaum tsis tau kho no. Tus no tsis tau kho no, tus Malis Kws no no. Ok. Tus no no tus tsis tau kho no, tus Malis Kws thaum ub yog tus no no, tus thaum i na es nws tsis tau mus hlais nws lub ntsej muag kho ub kho no tim Thaib no. Ok, tus no no. Ces tom qab ntawd nws tau cov nyiaj uas muag av ntawd ces nws mus Thaib teb, nws mus kho nws no, nws mus kho nws thiab nws mus nyob rau hauv Vias Cas, mus nrog cov thaub kej. Nej puas paub tias thaub kej yog dab tsi? Thaub kej los lus Hmoob kuv tsis paub txhais rau nej thiab no. Nws mus nrog cov uas thaub kej Nplog, thaub kej Suav, thaub kej Thaib, Hmoob Mes Kas pw. Ok, nws mus deev lawv ib ntus, ib ntus no, ib ntus ces nws muaj me ntsis nyiaj tuaj lawm. Nws txoj hauj lwm yog hauj lwm ntxeev tiaj xwb no, thaum pib no, nws txoj hauj lwm yog hauj lwm ntxeev tiaj xwb no, tsis yog txoj hauj lwm muag qhaub peeb muag cov niag tshuaj dag no no, hauj lwm ntxeev tiaj xwb. Ces tom qab ntawd nws mus ua nws txoj hauj lwm ntxeev tiaj rau Thaib, rau Nplog, rau Suav, rau Hmoob Mes Kas ib ntus, ok. Ces nws muaj me ntsis peev lawm, ces nws mus kawm cov poj Thaib tus cwj pwm dag muag ub muag no hauv Facebook. Nws mus riam npem, ok, nws mus riam npem, nws mus kawm lawv tus yam ntxwv dag, ces nws tau Thaib lub tswv yim dag ntawd, ces nws thiaj pib muag ub muag no. Nws lub neej pib yog pib li no no. Nws mus yuav ub yuav no nws coj los dag nej tias nws noj tshuaj mas nws zoo nkauj li ub li no no puas yog? Thaum ub nws zoo li no no, thaum ub no Malis Kws. Tus no tus Malis Kws tseem tseem no, uas thaum tsis tau mus kho tsis tau mus hlais ub hlais no tim Thaib no, thaum no tsis tau mus hlais no, tom qab nws mus hlais tag nws txawv xwb no. Ces nws tau cov nyiaj ntawd nws coj nws tus kheej mus hlais tag yom. Nws coj nws tus kheej mus hlais tag ces nws tau lub tswv yim los dag peb cov Hmoob no. Nws hlais tag ces nws txawv os. Ok. Ces nws mus pom Thaib ua luam dag ntawm Facebook, ces nws cia li tau lub tswv yim dag coj los rau nej tias Cov tshuaj na noj mas zoo nkauj li ub li no, noj mas hluas li ub li no, noj mas sexy no. Nej pom tus no puas sexy mas? Tus tsis tau mus hlais tsis tau mus kho na, zoo li cas mas nej pom na? Zoo yam me puv xwb no, ok. Zoo yam me puv xwb no. Tus no tus tseem tseem no, thaum no thaum tsis tau mus hlais ntsej muag, hlais ub hlais no kho ub kho no yog tus no no, Maly Kue, tus pog dag noj dag haus nyob rau teb chaws Nplog loj tshaj plaws ntawm peb cov Hmoob. Tus no na. Ok, ces nej qaug quav nej pom hais tias nws tuaj mus qw nyob rau Facebook es nws sexy nws zoo nkauj no puas yog? Nej tuaj mus yuav nws tej khoom coj mus muag. Kuv twb hais ne, kuv twb hais rau nej hais tias Maly Kue lub hlwb muab tsis tau kuv tus channel lub hlwb no ne. Nws muab tsis tau no, ok. Tsis tas li ntawd no, muaj ib zaug kuv muaj ib tug kwv tij Hmoob Vaj ze ze ntawm kuv kiag, yog kuv tij tsev tib neeg, nrog Maly Kue tham. Lub sij hawm ntawd dhau los li ob xyoos ntau tej ntawd, nws nyob Meskas teb no. No mas yog kuv nrog nws tham kiag os, tus kwv tij Hmoob Vaj ntawd no yog kuv tsev tib neeg. Nws hais rau kuv tias kuv puas paub Maly Kue. Kuv tias kuv paub kawg. Nws hais tias nws nrog Maly Kue txuas lus tham, nrog Maly Kue tham pem txuas lus li hluas nkauj hluas nraug. Es Maly Kue kom nws xa ib pob nyiaj muab ib qho peev ntau ntau coj mus rau Maly Kue, coj mus ua tsev thiaum npab thiaum xaub, es lwm hnub nws mus ces nkawd nyob tim Nplog teb es nkawd cia li khawm cov nyiaj nws noj xwb. Maly Kue, koj lub hlwb na, koj puas paub tus Hmoob Vaj koj tham leej twg na? Yog kuv ib tug tij laug na, koj puas paub na? Yog ib tug tij laug hauv tsev na, koj xav paub qhov tseeb los? Tus koj tias kom muab nyiaj rau koj es koj mus ua npab thiaum, ua cov tsev uas xauj pw na. Nws yog kuv ib tug tij laug xwb no, koj puas paub? Tos kuv tias tus Maly Kue no dag noj dag haus nej puas pom? Tus txiv neej no yog kiag kuv tus tij laug na, tab sis mas zoo qhov nws nrog kuv tham tag ces kuv qhia Maly Kue lub qe tag rau nws ces nws tsum nws xom cai Maly Kue lawm. Tus Maly Kue no lub hlwb na, dag noj dag haus tuag nthi xwb no, qhia nej paub li ntawd no. Txhua tsav txhua yam nws ua dag noj dag haus xwb no. Nej mus saib nws cov video, nej mus saib nws hais na, nws tsis yuav tib co tib neeg muaj nyiaj nkaus xwb no. Tib neeg tsis muaj nyiaj, nws tsis nrog tham no. Tib neeg tsis muaj nyiaj, nws tsis nrog tham no. Nej mus saib nws cov video tag los ntau ntau na, nws tsab ntse heev, nws khav theeb heev. Nws hais txog tib neeg muaj nyiaj xwb, yog tus ntxhais twg mus hais tias xav nrog nws ua lag luam es tsis muaj nyiaj na, ces Maly Kue yeej hais tias koj tsis muaj nyiaj kuv tsis nrog koj tham, koj tsis muaj nyiaj pab tsis tau. Maly Kue hais lo lus no xwb no. Maly Kue cem tias peb cov txiv neej ruam, Maly Kue yog tus poj niam muaj peev xwm tshaj plaws, ntse tshaj plaws. Maly Kue cem peb cov txiv neej txog niaj hnub no li no, ok. Cem txog niaj hnub no li no, cem cov txiv neej ruam es tsis paub khwv, tsis muaj tswv yim khwv noj khwv haus. Hais rau koj no Maly Kue na, peb cov txiv neej tsis ruam li koj xav no. Yog tias peb ruam cas kuv tus channel no ho tuaj mus teb tau koj cov lus txhua nqe lus koj hais li. Peb tsis xav tuaj mus teb koj xwb no koj puas paub? Nkim peb lub sij hawm xwb no Maly. Koj txhob xav tias peb ruam no. Hnub no kuv tuaj mus qhia kev cai rau koj tag, kuv ntseeg thiab kuv cia siab tias tom ntej no koj mus ua koj cov video live koj yuav tsis muaj plhus li qub thiab koj yuav hloov koj cov lus koj hais no. Nej sim soj no saib nws puas hloov nws cov lus hais nws tus cwj pwm no. Kuv ntseeg tias koj yuav tsum hloov lawm. Ib tug tib neeg ua lag luam tsis coj li koj coj no Maly no. Ib tug tib neeg ua lag luam txawj hais lus, txawj coj, hais lus ntse tsawv, tsis thuam leej twg no. Kuv tsuas hnov koj thuam cov pluag thiab cov txiv neej ruam tsis txawj khwv noj khwv haus xwb na. Koj puas paub li ntawd? Qhov no nej coob leej coob tus yeej pom tias Maly thuam tas li no. Koj mus nrog Maly hais lus, yog koj tsis muaj nyiaj Maly tsis nrog koj tham no. Maly hais nyiaj ua ntej xwb, koj nyiaj tsawg tsawg, plaub tsib caug phav xya yim caum phav Maly tsis nrog koj tham na. Koj muaj txog 50 phav kij, xya yim caum phav kij, Maly tsis nrog koj tham no. Maly xav kaus koj ib thooj ib thooj yog 1 phav 2 phav 3 phav dollar xwb no. Maly xav kaus nej qhov no nkaus xwb no, Maly tsis nrog nej tham no. Yog nej muaj me me li uas xya yim caum phav kij, Maly tsis nrog nej tham no, Maly tias nej pluag dhau no xwb no. Thiab thuam peb cov txiv neej hais tias peb cov txiv neej ruam. Peb tsis ruam no Maly no, qhia rau koj paub no, ok. Koj yuam kev deb no. Peb tsis ruam li koj xav no, ok. Koj nyuam qhuav txawj ua koj txoj lag luam dag noj dag haus no xwb na, ua cas koj yuav muaj plhus thiab koj mus khav theeb tau mus li? Luag tej tib neeg ua lag luam txawj ntse luag thiaj tsis ua li koj ua na, kuv twb pom Fab Kis ua Amelikas ua na. Cov ua lag luam li koj ua ntawd koj mus liam npem ntawm poj Thaib xwb na, koj mus pom poj Thaib ua, poj Thaib qhia tias koj ua xwb na, koj puas paub? Lawv cov tib neeg txawj ntse lawv tsis ua li koj ua na. Lawv hnav khaub ncaws zoo zoo xwb xub phaj, hnav khaub ncaws liaj ploib, lawv zaum zoo zoo, lawv nyob zoo zoo, lawv muab cov xeem qhab coj los xab nawm zoo zoo li no xwb na, lawv muab lawv cov khoom coj los hais zoo zoo tias cov no mas zoo no no, cov no zoo no zoo no. Tsuas kuv pom nej plaub tsib tug nej thiaj muaj plhus khiav los los vab zoo nkaus cov pog vwm. Kuv hais ncaj ncaj es khiav li nej khiav ntawd na, tsis tas muag cov khoom cuav ntawd, nej mus muag ris xws li thiab rho kheb mis xwb na. Nej mus yuav ris xws li no thiab rho kheb mis ces nej los hle lawv qab ces nej nrhiav ces nej tias lub no mas zoo hnav heev, lub no mas zoo hnav zoo nrhiav heev ces nej muag cov ntawd xwb tau no, ok. Nej tsis tau paub yog tib neeg ua lag luam ua li cas no. Nej tsis yog ua business ntawm koj na, nej yog ua dag ntxias, nej mus kawm ntawm poj Thaib los xwb na, nej mus liam npem ntawm Thaib los xwb na, ok. Nej mus kawm ntawm Thaib los xwb na. Nej xav tias kuv tsis paub no puas yog? Twb muaj ib co piav rau kuv hais tias paub koj zoo zoo, lawv twb mus kawm ntawm Thaib los ib yam nkaus koj thiab. Lawv hais tias Thaib hais tias yuav tsum dag xwb, yuav tsum dag li dag xwb thiaj tau noj, tsis dag qhia qhov tseeb tsis tau noj, yuav tsum dag xwb ces cov ntawd tsis kam ua lawm no na. Lawv twb qhia kuv tag na, Thaib kom nej dag xwb na. Thiab tsis tag li ntawd na, nej pom Malis mus nyob tej qhov chaw coob coob mas nim nrog poj Thaib nrog Amelikas nrog Fab Kis zaum ua dog ua dig nyob ntawm rooj tej ua khwv khwv. Nej nco ntsoov no, qhov no yog Malis lub tswv yim lim hiam dag noj dag haus xwb na. Qhov ntawd lawv tias cam tsham yog, qhov ntawd yog qhov nws cam tsham xwb no. Nws txhob txwm mus ua dag li ntawd los npog nej lub qhov muag los npas naj xwb na, kom nej ntseeg tias o, nws mas nws mus ntsib Amelikas ntsib Fab Kis ntsib tus ub tus no ntsib cov Thaib ua lag luam loj loj no. Cov Thaib ua lag luam loj tsis paub tus Malis Kws khib nyiab no na, tsis paub na. Qhov ntawd nws txhob txwm mus ua li ntawd kom khwv rau nej saib tias lawv mas nim coj nws cia nws mus mas nim mus nyob lub tsev loj li cas mas mus tham hauj lwm li cas. Tej no yog tswv yim xwb na, nej puas paub? Tswv yim ua xwb na, qhia nej paub li ntawd na. Es nej yuav tsum ntse na, cas nej tsis ntse, kuv qhia nej pes tsawg zaug nej tsis ntse li. Lub tswv yim dag no kom nej ntseeg nej qaug quav tias o, yog, vim tias nws mus ntsib Amelikas ntsib Thaib mas nws zaum tej lub hoob kas tej lub office loj loj mas nws tham mas nws ua li ua, yuav ua lag luam loj qhov no. Tswv yim xwb na, nej puas paub tej no kuv twb ua tau na, lub tswv yim qhuav dev no na kuv twb muab nthuav tawm rau nej no na. Nej yuav tsum paub li ntawd na. Ok, tswv yim xwb na. Nej pom txhua yam nej ntse, nej ntse, nej tsis txhob ntse ntawm nej lub qhov muag, nej ntse nej lub hlwb, nej ntse hauv nej tej roj tej ntshav no, nej txhob ntse nej lub qhov muag nej pom nej ntseeg no, ok. Tej ntawd lawv cov cam tsham xwb na. Nej puas nkag siab lo lus no, lo lus Thaib no? Tswv yim ua nkaus nkaus xwb na. Mus hais tus ub tus no tias peb tuaj peb ua no na, peb mus xauj ib lub tsev loj loj no, peb mus xauj ib lub tsev loj loj ces peb tuaj peb ua khwv khwv li no no ces peb ua li peb ua lag luam loj loj heev no ces peb muab thaij duab peb coj mus tso rau Facebook, peb muab thaij duab thaij video peb coj mus tso rau Facebook ces tej neeg tuaj pom tej neeg thiaj ntseeg peb cov lag luam peb thiaj li tau nyiaj no. Qhov no tswv yim xwb na, nej puas paub na? Tswv yim xwb, kuv twb qhia nej tias tswv yim xwb na. Ok, nws tsis yog li ntawd na. Cov neeg Amelikas cov neeg Thaib quav dev na, tsis muaj tej neeg paub txog lawm na. Tswv yim xwb na, tej Thaib ntawd tsis yog doctor na. Ib neeg tib neeg ib yam koj, ib neeg tib neeg ib yam kuv. Hais kom sawv daws tuaj mus nyob tuaj mus nrhiav ib qhov chaw zoo zoo ntawd ces ua dag nej xwb na, nej puas paub? Qhov no yog qhov tseeb os, kuv qhia ncaj ncaj rau nej no. No yog Malis lub qe kiag no, lub qe qauj no, kuv muab Malis lub qe qauj tsoo rau nej na. Kuv tsoo Malis lub qe qauj rau nej no vim tias kuv tsis hais txog Malis lub neej, tsis Malis Kws tuaj thuam kuv, hais txog kuv lub neej na, hais txog kiag rau hauv kuv lub neej na ces kuv yuav tuaj mus hais Malis Kws lub neej rau nej thiab na. Kuv hais txog kev ua lag luam thaum pib xwb cas nws tsis hais txog qhov ntawd, nws tuaj mus nkag hauv kuv lub neej ua dab tsi mas? Nws tuaj mus rhuav kuv dab tsi, cem kuv dab tsi mas? No, tsis yog no. Kuv hais ncaj ncaj, koj thab tej neeg yuam kev os Malis os. Koj thab lwm tus txiv neej mas lawv tsis muaj peev xwm tuaj teb koj no. Nej leej twg thab ncaj kuv tus channel no ces nej yuav tsum tau kuv lo lus teb rov qab rau nej li xwb mas. Kuv tsis yog tus tib neeg hlwb rwj li nej na. Txhua yam nej ua kuv paub na, nej txoj kev dag kuv paub na, nej txoj kev lim hiam kuv paub na. Tej thaum mas Malis Kws mus nyob ntawm tshav nyob hoom mas thaij tawm tej tshav nyob hoom rau nej tias nws yuav mus qhov ub qhov no, yuav mus thuab lab kis, yuav mus ua lag luam qhov no. Dag nej xwb na, nws lam mus tom tej lam mus ua video laij tom tej nej saib xwb na, tswv yim xwb tej na, kuv twb paub tag na. Hnub no kuv thiaj los qhia rau nej no. Tej chaw nws ua laij, video laij tej qhov chaw zoo ntawd yom, tej thaum nej pom nws mus xaub, nws mus xaub mab phav ua, nws mus tej qhov chaw zoo nkauj nws ua, txhua yam nws ua cam tsham xwb na. Thaib tias nws cam tsham yom, nws twb muaj nws lub hlwb npaj tias kuv yuav ua no thiaj ntseeg, kuv ua no thiaj ntseeg ces nws twb mus ntawm cov chaw ntawd tag na. Ces nej pom ces khwv khwv yom, qhov chaw tom qab ces khwv khwv zoo li hoob kas hoob kos, zoo li office loj loj ces nej ntseeg puas yog? Nej ntseeg yog nrog Meskas nrog Thaib, yog na, yog na. Quav dev, dag tag nrho. Nws lub tswv yim zoo tshaj nej lub na, nej cov mus quav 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 na. Nws lub tswv yim zoo tshaj nej lub na, nej puas paub ntawd na? Tab sis nws lub tswv yim tsis zoo npaum kuv lub na, vim kuv muab nws lub tswv yim rhuav tau tawm ces kuv ntse tshaj nws. Yog tus rhuav tsis tau nws lub tswv yim mas thiaj ruam tshaj nws os, tab sis nws lub tswv yim quav dev na kuv muab rhuav tau tawm los qhia nej na, ces kuv lub hlwb zoo tshaj nws lub lawm. Nej tsis tau thaub li ntawd. Tus pog ntawd dag li dag xwb no, tus pog Maly Kue no na. Dag li dag, dag noj dag haus, txhua tsav txhua yam uas yog Maly ua ces dag tag nrho li no. Ok. Yog hais tias Maly Kue brand no ces dag tag nrho li no. Tus Maly Kue no brand Maly Kue na, dag tag nrho tsis muaj ib yam tseeb nyob rau hauv nws cov khoom nws muag li no. Nej nco ntsoov kuv lo lus no no, kuv tuaj pab nej xwb no, kuv tuaj pab nej kom nej txhob poob nyiaj, nej txhob raug dag. Nej puas paub hais tias cov tib neeg poob nyiaj rau Maly Kue no coob npaum li cas lawv sau ntawv rau kuv? Phav phav dollar poob los lawm, xya yim pua poob los lawm, plaub tsib puas poob los lawm. Raug tus pog Maly Kue no dag nkaus xwb na. Lawv yeej kom kuv hais rau Maly Kue tias kom Maly Kue tsum Maly Kue txoj kev dag. Lawv raug dag coob heev li no, cov siv Maly Kue cov tshuaj tsis ua hauj lwm lawv coob heev li no. Ok. Es nej nco ntsoov no, qhov tseem ceeb nej nco, nej mloog kuv cov lus mas nej mloog mas nej coj mus xav os, nej tsis txhob mloog sab no tawm sab no pab tsis tau nej no. Ok. Nej mloog nej coj mus xav no, ok. Nej coj mus xav no zoo kuv hais puas yog no. Txhua yam Maly Kue mus ntsib Thaib ntsib cov tib neeg tawv dawb ntawd, Maly Kue lawv vas pheem txhob txwm ua los dag nej kom nej ntseeg, kom nej pom cov duab ntawd nej ntseeg. Tej no dag tag nrho, tswv yim ua xwb, vas pheem zoo zoo lawm ua xwb, ok. Es kom nej pom nej ntseeg tias ua nws yog Amelikas, nws yog Thaib mas nws yog npaum li xam, tsis muaj npaum li xam quav dev no, tsis muaj npaum li xam quav dev no, qhia nej paub ntawd no. Tej no nej ua los tau, kuv ua los tau ib yam nkaus no. Nej mus nrhiav ob peb tug Amelikas, ob peb tug tib neeg txawv teb chaws, nej los zaum ib lub rooj, nej coj nej cov khoom coj los txawb ntawd, nej thaij duab hais lus. Tej no tswv yim xwb na, cas nej tsis paub li na? Tab sis dag tsis tau kuv vim tias kuv lub tswv yim zoo tshaj Maly Kue lub lawm. Maly Kue tias kuv ruam, kuv ruam. Yog kuv ruam kuv tsis paub Maly Kue lub qe rhuav rau nej, tsoo rau nej mloog no li os. Kuv tsis ruam li koj xav no Maly Kue na. Hnub no kuv muab koj lub qe qauj tsw lwj no kuv muab tsoo rau sawv daws nias no thiaj tsw lwj npaum li cas koj lub qe qauj no na. Txhua yam nws ua no no, nws twb vas pheem zoo zoo na, nej puas paub? Nws ua li no kom nej pom nws lub qhov muag ces nej ntseeg. Tab sis vim tias nej ntse qhov muag nej tsis ntse hlwb ne, ces nej ib co nej ntseeg ne. Peb cov no peb ntse hlwb os, peb tsis ntse qhov muag os. Peb ntse los hauv roj hauv ntshav os, peb ntse los hauv peb lub hlwb os. Tsis tas peb pom nws thaij duab ntawd peb tias yog lawm, nws muaj company, nws muaj npaum li xam. Tus Maly Kue no na tsis muaj dab tsi li na, nej puas paub thaum ub yuav txiv na, ua ib lub tab laj dog dig xwb na. Twb tsis muaj kev kawm dab tsi siab li thiab na. Nrauj txiv los ces los ua poj laib ib ntus ces ok, tau me ntsis nyiaj ces tham Nplog tham Thaib tham Suav tham cov Axias cov thaub kej tham Hmoob Meskas ces pib li ntawd los ces dag nej txog niaj hnub no xwb na. Ces nej mus ruam tas mus li. Ruam dhau no. Nej tau ceev faj na peb cov Hmoob raug tus pog Maly Kue dag dag no, nej tau ceev faj no. Ceev faj tshaj plaws na. Txhua yam uas yog Maly Kue ua, tsis txhob yuav ib yam, dag tag nrho li no. Kuv twb hais rau nej ne, kuv twb hais rau nej ne, hais tias yog vim li cas nws tsis kam muab nws cov tshuaj no rau kuv sim, nws cov khoom muaj moo no rau kuv sim li? Yog vim li cas mas nej xav? Vim tsis leej, vim tias nws tsis leej. Ua cas Maly Kue muag rau nej xwb, nej puas paub na? Coob leej coob tus hais rau kuv hais tias, kom thaum twg lawv mus txais Malis Khwm cov khoom muag na ces lawv yuav tsum dag xwb. Lawv twb tsis tau xa khoom li, lawv twb tsis tau nyiaj los lawv ntim ib co khoom cia tom lawv nraub qaum, es lawv khav hais tias cov khoom no mas yuav muab xa no, ib pliag yuav muab xa. Hnub no lawv xaj lawv yuav npaum no pob npaum no thaud mas ib pliag yuav muab xa. Dag xwb na, twb tsis yog qhov tseeb li na. Malis Khwm kom lawv dag li ntawd no na. Malis Khwm kom lawv dag li ntawd no na, nej puas paub? Cov no yog Malis Khwm cov tua theem, yog cov uas nrog Malis Khwm ua hauj lwm dua los lawm, yog cov qub na, Malis Khwm kom lawv mus dag li ntawd rau tib neeg, tib neeg thiaj yuav no na. Es nej xav tias qhov no yog tib neeg ncaj ncees no los tib neeg dawb huv no los? No, tsis yog na. Es nws pheej hais tias nws pab Hmoob, nws hlub Hmoob no, nws dag dab tsi no? Tsis tas li ntawd nws tej khoom muaj moo na, Malis Khwm cov khoom muaj moo na, quav dev. Muaj ib tug poj niam nyob tom Lav Xaus na, nyob tom Lav Xaus, nej paub Lav Xaus, Nplog teb Lav Xaus, yuav tau Malis Khwm cov khoom muaj moo no coj mus cia hauv tsev ua lag luam. Nws mus daus tau ib lub tsheb loj, nws mus yuav tau lub tsheb loj pem ko pas nyis los, nws twb them tsis tau lub tsheb nws twb muab xa na, tab sis nws muaj Malis Khwm cov khoom muaj moo ntawd na, nej puas paub? Es nws lub tsheb nws twb muab xa rov qab rau pem ua npaus lis xam, nws tsis muaj nyiaj them na. Es cov khoom no nim muaj moo na, dag tag nrho qhov no muaj tseeb os, nej mus soj, nej mus ntseeg, nej mus soj, nej mus noog tom ua Lav Xaus na, ib tug poj niam nyob tod na, poj niam Hmoob nyob tom Lav Xaus na, es nim tias tau cov khoom muaj moo ntawd, yog vim li cas tau Malis cov khoom muaj moo ntawd ua cas nws tseem muab nws lub tsheb xa thiab? Nws twb them tsis tau nws lub tsheb ne, nws twb them tsis tau lub tsheb na, cov khoom muaj moo ntawd quav dev xwb na, nej puas paub ntawd na. Ces kawg them tsis tau ces kawg muab xa xwb, koj tsis muaj nyiaj them koj lub tsheb ne, es muaj moo li cas? Tsis muaj moo na, qhia nej paub li ntawd na. Malis Khwm dag kiag ib yam tag, khwm tsis tau noj, dag kiag yam ob tuaj, khwm tsis tau noj, dag kiag yam peb tuaj. Nej nco ntsoov tus pog Malis Khwm no na, tus pog lim hiam no lub hlwb nej nco ntsoov os. Hlwb lim hiam tshaj plaws, hlwb qias neeg tshaj plaws no, dag peb cov Hmoob kaus noj kaus haus xwb na. Nej tseem tsis ntseeg kuv hais, nej tseem niaj hnub mus mloog nws hais thiab. Nej paub tsawg dhau os, kuv hais ncaj nej os. Nej paub tsawg tsawg xwb os. Yog muaj moo npaum li ntawd na, ua cas nws tsis mus yuav leb kom nws raug leb kom nws nplua nuj pes phav phav lab dollar, nws tseem niaj hnub tuaj nchos cev, qoj cev, qw nws tus pog Vwm hauv Facebook xwb. Es nej cov mus mloog thiab mus yuav nej ruam nej ntse na. Nej ruam nej ntse na. Los yog leej npaum li nws hais ntawd na, yog vim li cas nws tsis mus yuav leb kom nws raug tau phav phav lab dollar xwb na? Es niaj hnub mus ua cov niag tshuaj dag tim Thaib coj tuaj dag peb cov Hmoob xwb na, es nej tseem mus qaug quav, nej tseem mus yuav thiab. Ruam tshaj plaws no. Yog nej tseem ntseeg tus Malis Khwm no thiab kuv hais ncaj tias sau nra mus pw nws qab txag no, mus ua nws qhev no, ntxuav nws ko taw, ntxhua nws khaub ncaws, ua zaub ua mov nws noj na. Qhov no qhov tseeb os, nej puas paub? Qhov no qhov tseeb no, qhia nej paub li ntawd na. Ib tug poj niam lim hiam mus ntawd, nej puas pom nws cov video nws ua nws hais li cas? Nws tsuas xav tau cov muaj nyiaj. Koj tsis muaj nyiaj nws tsis nrog koj tham, koj pluag dhau nws tsis nrog koj tham. Txiv neej mas ruam tag tus nws cem na, txiv neej mas twb yog ruam xwb. Nws cem li no nws cov Facebook, nws cov live Facebook nws cem li no tas li xwb na, nej puas pom na? Nws cem li no tas li xwb na. Cem cov poj niam tsis muaj nyiaj, cem cov txiv neej ruam, khav tias nws txawj ntse, nws txawj ua luam. Nej hais tias ib tug tib neeg no tib neeg zoo no los, es hlub Hmoob no los? No, no, no. Nws tsis ntse, nws lim hiam, nws tsis hlub Hmoob no. Koj hlub Hmoob koj tsis ua phem rau Hmoob, koj hlub Hmoob koj tsis kaus Hmoob no. Kuv tsis kaus Hmoob lawm, kuv hlub Hmoob lawm, kuv pom tib neeg txom nyem kuv pub lawm. Nej pom Malis Khwm pub leej twg? Nej pom Malis Khwm pub rau leej twg? Tus Malis Khwm no pub 1 npaj 1 dollar rau leej twg noj nej puas pom li? Nws pub nws lub qhov ncauj nkaus xwb na, ok. Nws pub nws lub qhov ncauj xwb na, nws tsis pub leej twg li na. Txhua zaus nws hais lus mas nws xav hais rau cov tib neeg muaj nyiaj no xwb na. Nej xav tias tib neeg twg zoo los? Yog nws hlub Hmoob npaum li nws hais, nej hnov nws hais mas nws hlub Hmoob yom. Kuv hnov nws hais mas nws hlub Hmoob, nws tsis xav kom Hmoob txom nyem, nws tsis xav kom Hmoob mus ua mab ua suav qhev, tab sis nws tseem tuaj kaus Hmoob xwb na, nej puas paub nws lo lus nws hais no na? Yog koj hlub Hmoob na, koj tsis mus kaus Hmoob na, koj mus kaus mab kaus suav mas, koj tej khoom uas cuav khoom dag na, koj ntxias Hmoob xwb na, koj ntxias leej twg? Koj puas yog ntxias mab ntxias suav, ntxias suav mas Malis Khwm? Koj puas yog mus ntxias mab ntxias suav nyiaj mas? Koj ntxias peb cov Hmoob txom txom nyem es lub hlwb tseem qeeb qeeb xwb na. Koj ntxias peb cov Hmoob ntawd xwb na, koj puas paub? Koj muaj peev xwm ces koj tsis mus ntxias peb cov Hmoob ntse ntse mas, cov kawm ntawv siab siab, lawv daim doctor, lawyer, tej neeg hais plaub, tej neeg doctor, ces koj tsis mus ntxias lawv. Keej mus ntxias me koj keej na. Es ua cas nej pheej mus qaug quav rau tus Malis Kws dag noj dag haus ntawd tag npaum na? Nws twb tsis ncaj ncees nws lub neej ib txwm ib sim neej nws qhia rau nej tias nws tsis tau muaj txiv. Nws tus tub twb 20 tawm xyoo na, nej puas paub na? Nws zais tuag nthi xwb na. Es nej tias tib neeg ncaj no los? Tib neeg ncaj ncees koj tsis ntshai koj tus kheej na, qhia kiag qhia kiag tawm xwb na. Ok, nws tus ntxhais twb tiav hluas nkauj na, kuv twb mus yuav tau nws tus ntxhais na, yog kuv yuav poj niam na nej puas paub li ntawd? Tab sis kuv tsis yuav, vim tias tej zaum tsis zoo nkauj, ces tsis yuav na. Ces kom nej to taub li ntawd os. Ok, tus Malis no txhua tsav txhua yam nej pom nws ua, nws tias nws tseem tawm ib co xeem qhab ntxiv yom, nws tawm ib co khoom ntxiv no raws li kuv hnov no, nws tawm li xya yim yam khoom ntxiv no. Nej tsis txhob mus qaug quav no. Nej tsis txhob mus qaug quav tus pog Malis Kws no no. Nws yuav ua kom nej kob huam kiag nej pluag kiag no. Thaum twg nej pluag kiag ces nws muab nej ncaws tawm kiag xwb no, nej paub no. Yog hais tias tus Malis Kws no hlub Hmoob npaum li no na, ua cas kuv tsis pom nws pub tau ib npaj ib xees liab rau ib tug tib neeg txom nyem twg li? Ua cas kuv tsis pom li? Yog kuv hlub Hmoob npaum li tus Malis Kws ntawd hais tias hlub Hmoob li na, Malis hais tias Malis muaj nyiaj txog lab lab dollar no, raws li thaum Malis hais na, yog muaj nyiaj txog lab lab dollar na, ua cas tsis mus pab peb cov Hmoob txom nyem qhov twg li? Tsis muaj ib lub khoos kas ua ib lub tsev pab peb cov Hmoob txom nyem kom sawv daws muaj noj muaj haus, mus qhia lawv ua lag ua luam rau txoj kev ncaj ncees os, tsis yog qhia txoj kev dag no. Ua cas tsis mus qhia? Tsuas pom tias kaus li kaus xwb, nej xav tias puas yog hlub Hmoob? Kuv tsis pom Malis Kws pub tau ib xees liab rau ib tug tib neeg twg li no. Nws pub nws lub qhov ncauj thiab nws lub plab nkaus xwb no. Tab sis kuv tus channel na, kuv tsis muaj nyiaj no, tab sis kuv hlub los lawm coob leej coob tus no, ok. Hais txog kev pab no, thaum kuv pab, kuv pab pua pua dollar xwb no. Kuv tsis muaj nyiaj li Malis Kws os, Malis Kws mas Malis Kws tias Malis Kws nplua nuj heev no, tab sis mas kuv tsis nplua nuj na, kuv khwv ib hnub noj ib hnub xwb na. Kuv khwv ib hnub noj ib hnub xwb os. Tab sis tus pog Malis Kws ntawd na, nws lub qhov ncauj mas tias hlub Hmoob, hlub peb cov Hmoob, hlub peb cov ntxhais Hmoob txom nyem tuaj ua mab ua suav zog mas nws txoj lub hom phiaj mas tias los pab ntuj. Nej ruam nej ntse na. Nws lub hom phiaj ces kaus nej tuag nthi xwb mas, ntxias nej kom nej poob nyiaj tuag nthi, thaum kawg nej poob nyiaj tag, nws tau tsheej pob nyiaj xwb na, nej tau dab tsi? Nej puas paub nws cov tua them na, nws cov uas thaum ub nrog nws ua hauj lwm na, es txais khoom ntawm nws coj mus muag na, nej puas paub ntawd hais tias kuv, lawv hais tias lawv mus yuav khoom ntawm Malis Kws na, lawv mus yuav tag xya yim lab, kaum tawm lab, lawv coj los muag na. Lawv coj los muag tau ib nyuag lab xwb na. Tau ib nyuag lab xwb, Malis Kws qhia lawv dag txhua tsav txhua yam kom dag li dag xwb. Lawv yuav tag kaum tawm lab, lawv muag tau ib nyuag lab xwb na. Niaj hnub no lawv cov tshuaj twb muag tsis poob na. Tab sis ntawm Malis Kws, Malis Kws tau nyiaj, nej paub vim li cas? Vim Malis Kws muab nej lub hlwb no ntxuav tau ne, nej hlwb rwj ne. Nej puas paub cas kuv tias nej hlwb rwj? Malis Kws mus xaj tim Thaib tuaj no, kuv twb hais tias Malis Kws yuav Thaib teb xwb nej ntseeg los? Mus Thaib teb tas li xwb ne, nej puas pom? Tej no kuv paub tag na, twb tsis yog mus Kaus Lim teb ne, twb tsis yog mus Yiv Pooj teb ne, mus Thaib teb tag li xwb na. Kuv twb yeej hais rau nej tias nws cov khoom nws yuav tim Thaib xwb, nej ntseeg kuv los zaum no na? Zaum twg los mus tim Thaib xwb na. Tim Thaib nej leej twg mus yuav los tau tag nrho li, kuv hais kuv qhov video tag los na. Txhua leej txhua tus yuav tau tag nrho li na, nej tsum nkag siab li ntawd. Malis Kws mus xaj Thaib ua ib co tshuaj cuav tshuaj dag no, mus xaj tau li yog ntau ntau phav pob yom, ces nej tuaj yuav 100, 200, 300, koj tuaj mus yuav 200, tus no tuaj yuav 100, tus tod mus yuav 200, ces nws muag tag cov tshuaj rau nej os, ces nws tau nej cov nyiaj no, nej coj mus muag na, cov tshuaj no tsis ua hauj lwm, nej coj mus muag ua yaj ua yeeb ces tus tau noj tau haus tau nyiaj ces Malis Kws, nej tsis tau na. Nej tsis tau ua li kuv hais zaum tag los. Yam lub lauj kaub nqaij na, Malis Kws tau cov nqaij cov zaub noj na, nej cov tau ces niag kua haus qhuav xwb na, nej puas paub? Cov kua xwb na. Malikws nqa nej, tus no nqa 1000, 500 dollar, 2000 dollar tod na, nej coj mus muag ua yaj ua yeeb tsis muaj tib neeg yuav thiab. Vim tias nej tsis txawj dag li pog Malikws dag ne, tsis muaj tib neeg yuav thiab. Cov poob peev no coob li coob, Malikws hais tias leej twg pom kiag Malikws xwb ces muaj moo. Pom kiag Malikws xwb ces nim muaj moo. Malikws yog leej twg na? Malikws yog leej twg nej pom kiag Malikws, Malikws muaj moo na? Malikws yog leej twg na? Malikws ces tus no xwb mog. Nws puas yog Yawm Saub na Malikws na, puas yog Yawm Saub huab tais ntuj na? Ib niag poj niam khib nyiab xwb na es muaj moo cas na? Ib niag poj nrauj khib nyiab xwb na, poj nrauj dag noj dag haus xwb na, tus pog ntawd na es muaj moo cas na? Nws yog Yawm Saub los? Nws yog Vaj Yexus niam los? Es pom nws xwb tsis muaj moo ntag. Malis no, koj tau pom koj tus cwj pwm no Malikws no, koj tus cwj pwm no siv tsis tau kiag no, qhia rau koj paub no. Koj cov lus koj yuav hais koj xav rau no Malis no. Hnub no kuv qhuab qhia koj, tsis yog kuv ntxub koj, kuv tuaj qhuab qhia koj no, ok. Koj cov lus tom ntej koj yuav hais koj xav koj mam hais no. Koj tsis txhob hais koj cov lus qub na. Koj hloov koj tus cwj pwm thiab no, koj hloov koj tej tshuaj dag no tag nrho thiab no, tej khoom muaj moo no tag nrho thiab no. Koj hloov mus ua txoj hauj lwm ncaj ncees, kuv tsis hais koj ntiav, kuv tsis hais koj no, kuv tuaj kuv tsis tau nyiaj tau kub no, ok. Koj mus ua lwm yam kom ncaj ncees kuv pom, kuv tseem txhawb nqa koj, kuv tseem qhuas koj na. Tsum koj txoj kev uas dag noj dag haus tej niag tshuaj tej niag khoom muaj moo no, tsum tau na. Koj dag tshaj qhov dag li no koj puas paub na? Dag tshaj plaws li na. Dag tshaj koj tsis muaj. Nyob rau hauv peb cov poj niam Hmoob kuv pom muag khoom nyob rau hauv Facebook, kuv pom koj thiab koj qhab nab thiaj dag tshaj plaws xwb na. Koj thiab koj qhab nab no, koj thiab koj pawg no, koj pab pawg na, yog cov dag tshaj plaws li na. Koj muaj ib tug phooj ywg tuaj mus cem cem kuv, kuv tsis paub nws lub npe na. Koj muaj ib tug phooj ywg tuaj mus cem cem kuv, kuv pom ib nkaus na lub tsho liab liab. Tus pog ntawd na, nws lub neej na, kuv hais rau koj no tus pog koj na, koj lub neej koj nrog cov Axias cov niag thaub kej pw xwb na, koj txhob tuaj cem kuv na, kuv paub zoo, lawv twb xa koj cov duab koj nrog cov niag thaub nplog laus mus haus dej haus cawv tom tej npas kuv twb tau tag na. Kuv tsis paub koj lub npe, lwm zaus kuv paub koj lub npe ces kuv mam tuaj hais koj. Ces hais ncaj rau nej no, tus pog Malikws no qhab nab, Malikws pab pawg ces dag noj dag haus tuag nthi xwb no. Kuv twb qhia qhov tseeb rau nej no, ok. Hais rau koj no Malikws no, koj pauv koj tus cwj pwm no, ok. Koj txoj kev hais lus, koj txoj kev dag, koj txoj kev coj koj pauv no. Koj puas paub tias cov ntxub koj coob npaum li cas na? Lawv tsis muaj lub peev xwm tuaj hais rau koj xwb, lawv kom kuv hais rau koj. Cov ntxub koj na, cov coob nyob teb chaws Nplog xwb na, koj puas paub? Cov coob nyob teb chaws Nplog xwb na. Cov ntxub koj coob tshaj plaws ces Hmoob Nplog ntxub koj, kuv qhia ncaj rau koj na Malikws na. Cov tib neeg sau ntawv rau kuv es hais txog koj na, es lawv ntxub koj, lawv tsis nyiam koj no na. Koj dag noj dag haus, Hmoob Nplog xwb no, Hmoob Meskas tus puav, Hmoob Fab Kis ib ob tug, Hmoob Thaib tus puav, 90 percent cov ntxub koj no yog cov Hmoob nyob teb chaws Nplog no, qhia koj ntawm koj noj Malikws na. Kuv qhia tseeb tseeb rau koj, kuv tsis zais koj li os. Tsis yog Hmoob Meskas ntxub koj ntau no, cov Hmoob Nplog ntxub koj ntau no. Cov Hmoob Meskas ntxub koj mas cov koj dag dag lawm xwb os. Ho ntawm kuv mas kuv tseem nyiam koj li qub li. Kuv tsis muaj tsis ntxub koj, koj thiab kuv tsis yog leej twg. Wb tsuas tuaj sib tawm tswv yim hauv no xwb na. Tsis muaj kas sib ntxub li. Tsis muaj kas sib ntxub. Tawm tswv yim xwb os. Peb ua tib neeg nyob mas peb yuav tsum muaj coob coob leej coob coob pawg na, ok. Tus no lub tswv yim, tus tod lub tswv yim, tus tod lub tswv yim, peb thiaj kaub naj, peb thiaj mus deb na. Yog ib lub tswv yim ces peb mus tsis deb, peb tsis txawj tsis ntse na. Nej ntsia cov teb chaws uas yog muaj tib pab tib pawg thiab ces lub teb chaws no tsis vam meej li os. Lub teb chaws no tsis vam meej li na. Ho nej ntsia lub teb chaws twg muaj ntau ntau pab ntau ntau pawg yog lub teb chaws ntawd vam meej tshaj xws li teb chaws Fab Kis, teb chaws Amelikas vam meej tshaj. Vim li cas? Lawv muaj coob coob ntau ntau pab ntau ntau pawg na. Koj ua no tsis zoo, kuv tuaj hais kiag tias no, tus no ua no tsis zoo no, ces cov pej xeem mam saib, tus no ua no Tej tus no tias no tus nom no ua no tsis zoo tsis ncaj ncees no, cov pej xeem tuaj saib, cov pej xeem xaiv tus coj yog tus ua qhov yog qhov tseeb. Li no mas peb thiaj txawj ntsia peb thiaj mus deb os. Ib yam nkaus niaj hnub no kuv tuaj hais rau Maly Kue mas, yog kuv tsis hais, kuv cia Maly Kue ua ua no 10 xyoo ntxiv ces nej pluag tag os, nej mus dob nyom los kib noj xwb os, ho Maly Kue ces pw noj pw haus xwb os. Thaum ntawd ne, thaum ntawd nej xav txog kuv cov lus lig lawm. Hnub no tsis tau lig rau nej na, ok. Hnub no tsis tau lig rau nej na. Hnub no tseem ntxov rau nej na. Nej cov tseem yuav mus nrog nws ua lag luam, nej cov tseem yuav mus nrog nws yuav nws tej khoom ntawd cuav tag nrho xwb no. Cov khoom ntawd cuav Thaib teb tag nrho xwb no, ok. Cuav li cuav xwb no cov khoom ntawd na. Maly Kue khav heev tias Maly Kue mas nws muaj nyiaj nplua nuj li ub li no. Qhia rau koj paub no Maly na, muaj ib tug kwv tij Hmoob nyob teb chaws Nplog koj hu tuaj rau kuv, ib tug txiv neej paub tab na hu tuaj rau kuv, hais kom kuv hais rau koj tias koj tsum koj txoj kev dag noj dag haus, koj txoj kev mus cob tus ub tus no poj niam, mus cob tus ntxhais ub ntxhais no. Tsis ntev koj yuav ntsib teeb meem no no. Tus Hmoob no yog ib tug kwv tij Hmoob Nplog hais kiag rau kuv xa lus rau koj. Nws hais tias yog koj muaj peev xwm tag npaum no, nws xa lus rau kuv hais rau koj hais tias koj coj koj cov nyiaj tag nrho no coj mus piv nws cov no no. Nws yog Nplog, nws nyob Nplog teb no, yog ib tug txiv neej, nws tsis nyiam koj lo lus koj cem tias txiv neej ruam, txiv neej ruam, txiv neej tsis muaj pab ya, txiv neej tsis paub khwv. Nws tsis nyiam koj lo lus no no, qhia rau koj paub no. Es nws hais rau kuv hais rau koj no Maly, hais tias kom koj coj koj cov nyiaj tag nrho coj mus piv nws cov no no. Yog tias nws cov ntau tshaj koj cov no ces koj mus tsev tes dawb tes do. Ho yog koj cov ntau tshaj nws cov ces koj coj nws cov nrog koj mus no no. Saib koj puas kam twv nws no no, koj kam twv nws ces hais kuv es kuv hais nws koj coj koj cov nyiaj mus piv nws cov no no. Ib tug kwv tij Hmoob Nplog hais no rau kuv hais rau koj no. Es kom koj tsum koj txoj kev mus cem cov txiv neej, cov txiv neej ruam, mus cob lawv cov poj niam nrog koj ua lag luam es sib nrauj sib ntaus. Qhia koj paub li ntawd no. Nws hais rau kuv hais rau koj no, nws yog ib tug neeg paub tab paub cai nyob teb chaws Nplog ntawm koj no. Nws hais tias Tsheej, kuv yog ib tug neeg kuv paub tab, kuv paub kev cai, kuv paub kod mais. Kuv tsis zoo hais rau Maly Kue, tiam sis koj mus hais rau tias kom Maly Kue tsum Maly Kue txoj kev mus dag luag tej poj niam hais tias los nrog Maly ua hauj lwm mas nim muaj nyiaj nplua nuj, dag luag tej ntxhais es tsis muaj nyiaj, mus dag lawv tias txhob khem lawv tus txiv, txhob khem lawv tej hluas nraug, es los nrog Maly Kue ua luam mas nim muaj nyiaj nplua nuj. Kom koj tsum koj txoj kev mus cob lawv li no no, koj ua rau lawv muaj teeb meem, lawv muaj qee khub niam txiv, tshuav sib tua, tshuav sib nrauj, cov hluas nkauj hluas nraug los ib yam nkaus. Koj mus cob lawv tus poj niam ua tsis zoo, cob qhia ua tus cwj pwm phem ib yam koj. Qhov no nws hais rau kuv ceeb toom rau koj, koj tsum, muaj ib hnub koj yuav mag nws xaj tej neeg muab koj khi no no. Ok, lawv twb soj ntsuam koj ces koj tos koj txhaum ces lawv muab koj ntes kiag xwb no no. Qhia koj paub li ntawd, qhia ncaj ncaj rau koj no Maly, qhov no kuv qhia ncaj ncaj rau koj no. Nws hais li ntawd rau kuv no, nws yog ib tug tib neeg paub tab nyob nej lub teb chaws Nplog no. Es kom kuv xa cov lus no rau koj no no. Koj txoj kev mus cob lawv cov poj niam kom tawv dhau ntawm lawv tus txiv, muag liaj muag teb muag khoom vaj khoom tsev los nrog koj ua lag luam, koj tsum no no, nws hais no. Nws twb mus hais no ntau qhov pas has no no. Kws lawv cov poj niam los mloog koj es qhuas quav koj tsis mloog tus txiv hais muab khoom vaj khoom tsev muag los yuav koj tej khoom ua lag luam ne, muaj teeb meem tshuav sib tua tshuav sib nrauj tshuav sib ntaus tim koj lub qhov ncauj xwb. Nws hais kom kuv xa lus no rau koj no no Maly no, ok. Kuv xa lus no rau koj, txij tom ntej no koj ua dab tsi koj ua qhov ncaj ncaj qhov yog yog no Maly no, qhia rau koj no. Koj tsis txhob mus cob luag tej poj niam li no no, kom mus tawv dhau ntawm tus txiv, kom muab tag nrho tej nyiaj qab nas coj tuaj nrog koj ua luam, muag khoom vaj khoom tsev muag av, kom koj tsum no. Tus kwv tij no hais rau kuv faj lus rau koj tias kom koj tsum no no. Ib hnub no lawv yuav ntes koj no no, nco ntsoov os. Lawv yuav ntes koj no. Tsis tas li ntawd koj ua lag luam tsis raug kev cai, koj twb tsis them se thiab, koj tej lag luam ntawd twb tsis pham OJ thiab, twb tsis kuaj ntawm OJ, tsis dhau ntawm OJ thiab. Ok, koj tej lag luam lawv los dag thiab xwb no no. Lawv tos koj phim plaj ces lawv ntes koj kiag no xwb no. Qhia ncaj ncaj rau koj no Maly no, qhov no. Kuv tsis xav kom ib hnub hnov tias lawv muab koj ntes coj mus kaw lawm no, kuv tsis xav hnov qhov no. Txawm tias koj tsis nyiam kuv los xij, koj tsis nyiam kuv los xij, koj tsis nyiam koj ntxub kuv los xij, kuv qhia rau koj no, kuv tsis xav kom ib hnub lawv muab tus Maly Kue no ntes coj mus kaw no na, tim txoj kev dag noj dag haus no, dag pej xeem no, txhaum kev cai no, muaj kev cai nyob lub teb chaws Nplog no. Lawv tseem tos koj ua dab tsi uas tshaj qhov uas lawv zam tsis tau, lawv ntes koj kiag no na. Koj yeej tsis them se li na. Koj ua rau koj lub qhov ncauj, koj dag tus ub tus no, dag luag tej poj niam, dag luag tej hluas nkauj, dag tej ntxhais ruam, hlwb qeeb, kom tias txhob qhia txiv neej, txhob xoom cai txiv neej, tsij los nrog koj ua lag luam, ntsib koj ces muaj moo, ntsib koj ces nplua nuj. Nws hais rau kuv faj lus rau koj hais tias koj tsum koj txoj kev mus ntxias lawv tej poj niam li no no na. Tsis ntev koj yuav mag no na, thaum twg koj yuam kev loj tshaj ces lawv ntes kiag koj kaw xwb no na, qhia koj paub. Qhov no hais tseeb tseeb rau koj no Maly Kws na. Kuv tsis tau ntxub koj, kuv qhia rau koj kom koj ceev faj xwb na. Ok, tom ntej no koj ua lag luam koj kom raug kev cai no na. Koj tsis txhob muab koj tej khoom dag dag no coj los muag mus ntxias tus ub tus no, tsis txhob ntxias, tsis txhob ntxias, tsis txhob dag. Leej twg txaus siab yuav yuav, tsis txaus siab tsum li ntawd xwb. Qhov koj txhaum mas koj mus dag, koj ntxias koj dag loj dhau na, qhov no koj txhaum ntau heev. Koj cov tshuaj koj cov khoom muaj moo ntawd tsis muaj ib yam ua hauj lwm li na, koj puas paub? Coob leej coob tus hais rau kuv tias lawv yuav mus siv tsis muaj ib yam ua hauj lwm li no na. Qhov no tsis yog kuv tus tshem hais os. Kuv tsis ntxub koj no Maly, kuv hais rau koj tias kuv yeej tsis ntxub koj li no, kuv ib tug neeg kuv ntseeg Vajtswv no. Kuv coj Vajtswv tus mab kev khem no pes tsawg xyoo los lawm, 20 tawm lub xyoo no kuv ntseeg hauv kuv lub siab. Kuv tsis yog ntseeg lub npe no, kuv yog ib tug ntseeg tseem tseem tiag tiag na. Kuv tsis ntxub koj, kuv qhia koj xwb na, kuv tsis ntxub koj. Txawm kuv hais lus muaj ntsis nchav muaj ntsis nthe los tsis tau tias kuv ntxub koj. Kuv qhia koj xwb na. Es koj tsum koj txoj kev dag noj dag haus ntxias tus ub tus no li koj, ib hnub lawv tos koj ua yuam kev lawv muab koj ntes no na, nco ntsoov kuv lo lus no. Lawv yuav ntes koj ib hnub, tam sim no lawv twb soj soj koj no, saib koj ua dab tsi uas txhaum cai ces lawv ntes kiag xwb no, qhia ncaj ncaj rau koj no Maly Kws na. Qhov no kuv txhawj txog koj xwb os, kuv thiaj qhia koj no, yog kuv tsis qhia koj ib hnub ces lawv muab koj cab coj mus kaw, koj cov nyiaj pab tsis tau koj no. Ok. Es kom nej cov uas nej tuaj saib kuv cov video no na, nej coj kuv cov lus mus xav no. Tsis muaj ib yam tshuaj li uas Maly Kws cov tshuaj ntawd no. Maly Kws brand ces nej txhob yuav ib yam li no, yog los ntawm Maly Kws los na, nej txhob yuav ib yam. Lawv yuav tim Thaib teb tuaj xwb tag nrho li no. Maly Kws tej tshuaj mus hais Thaib ua xwb, twb tsis pham os yos, tsis pham Thaib tus kev cai na. Ua li kuv hais rau nej, Maly Kws yuav txiv ntxov ntxov tsis muaj kev kawm txawj ntse dab tsi no. Muaj lub hlwb lim hiam hlwb dag noj xwb no. Tsis paub tov tshuaj, tsis tau mus kawm txog qib siab tov tshuaj, ua tshuaj, muag tshuaj. Maly Kws tsis muaj qhab no no. Maly Kws tsis muaj level no no. Maly Kws mus kawm Thaib tus cwj pwm dag noj coj los dag nej xwb no. Nej mus saib Thaib cov qw ib yam Maly Kws qw hauv Facebook no muaj coob coob, coj kiag Maly Kws coj kiag lawv tus cwj pwm li os, tsis yog lawv kawm ntawm Maly Kws os. Maly Kws mus kawm ntawm lawv los. Nej mus tshawb saib no. Muaj ib co poj Thaib kws Maly Kws mus kawm ntawm lawv na, kawm kiag lawv tus cwj pwm los dag nej, ua kiag ib yam lawv tus yam ntxwv ntawd li os. Tsis yog lawv kawm ntawm Maly Kws, Maly Kws kawm ntawm lawv os. Ok. Ces txhua yam tshuaj no ces siv tsis tau quav dev xwb na, xws li Maly Kws cov tshuaj. Nej puas nco thaum ub? Thaum ub Maly Kws muag ib co tshuaj, cov nab hom, cov dej, cov tshuaj tsw qab muaj moo thaum ub no, muag cov cream yom, cov creamกันแดด yom, muag kim li kim xwb na, cov creamกันแดดna. Tim peb no tseem pheej yig tshaj na. Maly muag rau nej 150,000 xwb na, tim peb no pheej yig tshaj tim nej na. Tim peb Fab Kis no khoom thab thab, khoom tiag tiag, ok. Ib lub nyuam qhuav peb plaub yus los na, pheej yig tshaj tim nej na. Es Maly Kws muag rau nej 100,000 tawm. Cov no cov thaum ub, thiab Maly Kws lub niag uas tshuaj tsw qab uas muaj moo yom, dej tsw qab muaj moo no na. Nej hnub no nej puas hnov me nrov qhov twg quav dev, muaj moo qhov twg ua cas ntsiag to lawm, muag tsis tau noj, tib neeg coj mus siv tsis ua hauj lwm lawm, tsis muaj tib neeg yuav lawm ces tawm kiag ib yam tshiab tuaj. Yam no muag ib ntus tib neeg paub tias tsis ua hauj lwm lawm, muag tsis tau nyiaj lawm, tawm kiag ib yam tshiab tuaj. Qhov no lub tswv yim lim hiam dag noj dag haus na, nej puas paub? Qhov no ntag lub tswv yim lim hiam dag noj dag haus. Kuv hnov nws hais tias nws tseem yuav tawm li xya yam yim yam ntxiv no. Hu yog tias Maly Kws brand no ces nej tsis txhob yuav ib yam dab tsi los ntawm Maly Kws thiab Maly Kws pab pawg ces nej tsis txhob yuav ib yam li no mas qhia ncaj ncaj rau nej na. Nws cov tuam theem, nws tsev tib neeg, nws cov viv ncaus muag, nws tus kheej, nej tsis txhob yuav ib yam dab tsi kws yog Maly Kws pab pawg ntawd na, nej txhob yuav ib yam, dag tag nrho li no, cuav tag nrho li no, ok. Es kom nej to taub kuv cov lus, nej tsum to taub kuv cov lus no. Nws tsis muaj ib lub xab npum ntxuav kev phem kev qias, nws tsis muaj ib lub tshuaj tsw qab muaj moo, nws tsis muaj ib co tshuaj pleev tawv ncauj, tshuaj ntxhw, nws tsis muaj ib co tshuaj ntxhw, nws tsis muaj ib co tshuaj noj kom koj loj kom koj siab, nws tsis muaj ib co tshuaj noj kom koj txawj ntse, nws tsis muaj ib co tshuaj noj kom koj yuag koj sexy, nws tsis muaj ib co tshuaj pleev koj lub ntsej muag, koj ntsej muag dawb mos nyoos tuaj koj tej hiav koj tej txoom txoom ploj. Nws tsis muaj cov tshuaj no no, ok. Tsis muaj hlo li no.